HP tulak, HP watèe hatret, miyueb geusé u sampéng gadoh balah teng lé ta-eu ka gamba karton saboh. Ha, kirém lé keu gob. Ya, jadi malam nyoe bèk meunan. Leubeh-leubeh nyoe khusus istimewa kepada panitia dakwah. Teuh lheueh tapeuduek dakwah beuna makna. Bèk panitia sagoe nyoe lalè ngon HP, sagoe jéh lalè ngon HP. Lé undang gob keunoe tinggi-tinggi gob-gob. Peue-peue cit jak undang lôn. Ya, meunan. Peuleuen HP keudeh deungoe. Ya, nyang na-na HP, nyang lam gura kan trok bak ureueng tuha. Na ureueng tuha siat culok suet lé HP eu lé. Teuta-eu gamba jih di dalam. HP tet-tet, hana pre-pre suet HP, eu lé culok lé lom, nyang buka lé lom, gadoh ngon peungaturan HP, hana beutôi-beutôi ya tu lé HP. Jadi malam nyoe ci peuleuen HP siat, tadeungoe dakwah siat. Geulantoe taibadah malam nyoe, ngak na paha, ka siap ilèe? Ka. Hadirin yang berbahagia, nyoe lôn langsung inti malam nyoe lôn peugah cerita Maulud Nabi, sebab geuundang lôn tuan dalam rangka Maulid, ya kan? Hana peugah laén lôn. Ya, meusti na ureueng peugah teungku nyoe ukeue soe tapiléh, soe nyang neupiléh, neupiléh keudeh. Ya, neueu sayang gét neupiléh mandum. Saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakèe, geutanyoe gadèe bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh gurèe-gurèe, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abi, abati, abiya, pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balè beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam dusun dan imam rawatibnya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Cot Makasu nyoe. Juga istimewa kepada unsur muspika, Bapak Camat atau yang mewakili beserta seluruh jajarannya, Kapolsek, Danramil, Babinsa, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhôi inan lôn tuan. Ka ujeuen mia. Neuduek aju insya Allah. Ka lheueh geupeugah lé ureueng nyoe, meunyoe peureulèe keu ujeuen peuduek dakwah di Cot Makasu. Nya. Ha, insya Allah malam nyoe talakèe bak Allah. Nyang keunong-keunong ujeuen nyoe ujeuen-ujeuen rahmat. Mudah-mudahan nyang keunong ujeuen nyoe beugeupeuampôn desya lé Allah. Nyang kheun amin nyang keunong, nyang hana keunong peue kheun. Duek aju hana peue. Atau neubalek aju meuhan jeuet, cok tika peuduek u ateueh, lôb droeneuh yub tika. Ha, insya Allah inoe ka minah ujeuen. Talakèe bak Allah ngon beureukat Maulud Nabi, beuneupinah ujeuen lé siat bak Allah, neupinah lé Allah siat ujeuen bak geutanyoe, habéh-habéh dakwah nanti itu ujeuen. Hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe neujak keunoe peue lé tujuan? Jak deungoe dakwah. Meunyoe biet tujuan jak deungoe dakwah, niet beugöt. Beugöt niet. Ha, nyang peurtama beugöt niet, artinya watèe neujak bak dakwah neudeungoe dakwah. Nyan meunyoe biet neujak niet lagèe neujak deungoe dakwah, mulai phon neubeudôh di rumoh, nyan langkah tapak nyang neujak nyan geukira lé malaikat. Nyang geubalah ngon syeuruga, duek droeneuh malam nyoe, seungab droeneuh jeuet keu nilai ibadah. Tapi na ureueng watèe geujak engku, geupeugah jak deungoe dakwah. Pi watèe trok bak dakwah lalè. Ha, lalè ngon HP, tulak HP, watèe hatret, miyueb geusé u sampéng gadoh balah teng lé ta-eu ka gamba karton saboh. Ha, kirém lé keu gob. Ya, jadi malam nyoe bèk meunan. Leubeh-leubeh nyoe khusus istimewa kepada panitia dakwah. Teuh lheueh tapeuduek dakwah beuna makna. Bék panitia sagoe nyoe lalée ngon HP, sagoe jéh lalée ngon HP. Lheueh undang gob keunoe tinggi-tinggi gob-gob. Peue-peue cit jak undang lôn. Meunan. Peuleuen HP keudeh deungoe. Nyang na-na HP, nyan lam gura kan trok bak ureuëng tuha. Na ureuëng tuha siat culok suet lé HP eu lé. Teuta eu gamba jeuem di dalam. HP tet-tet, hana pre-pre suet HP eu lé, culok lé lom, nyang buka lé lom, gadoh ngon peungaturan HP, hana beutôi-beutôi ya tu lé HP. Jadi malam nyoe ci peuleuen HP siat, tadeungoe dakwah siat. Geulantoe ta ibadah malam nyoe, ngak na paha, ka siap ilée? Ka. Hadirin yang berbahagia, nyoe lôn langsung inti malam nyoe lôn peugah cerita Maulud Nabi, sebab geuundang lôn tuan dalam rangka Maulid, ya kan? Hana peugah laén lôn. Ya, meusti na ureuëng peugah teungku nyoe ukeue soe tapiléh, soe nyang neupiléh, neupiléh keudeh. Ya, neueu sayang gét neupiléh mandum. Nyang hana gét tatiek lam krueng. Ka? Ha. Ilôn lôn keumeung peugah cerita Maulud malam nyoe. Hai mi eu, keupeue tapeugét khanduri Maulud? Nyan nyang jeuet keu masalah. Geutanyoe mandum tapeugét khanduri Maulud, teuh musém Maulud. Malah Maulud di Aceh paleng aneh daripada pat laén. Galom na bak teumpat laén Maulud lagée di Aceh. Meusti tajak u timu keudeh daerah Medan, keudeh Pulo ka troh Jakarta. Igob Maulud Nabi 12 Rabiul Awal sagai. Abéh khanduri 12 Rabiul Awal, ka abéh urusan igob. Hana lé, nyang inoe hat tajak mé keudeh u Jakarta, tajak tanyong Maulud, hana jiteupeue lé Maulud. Peue Maulud lé inoe hat. Di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyoe meunyoe pakat-pakat lé ukeue sang trok lam puasa mantong Maulud. Nyan ban cinta geutanyoe keu Nabi. Tapi uroe nyoe bék tareuloh cinta keu Nabi nyan. Nyan meunan. Beulagée awai ju. Lôn kalon uroe nyoe trok bak seulaweuet keu Nabi. Ha, lheueh yue beudôh tanyoe nyang tuha-tuha beudôh mandum tameuseulaweuet. Teududoe meutarek teuji salatullah. I kamoe tuha kiban meuneuseuôt, ha. Tatarek lagée jih nafah teupaneuk. Hanjeuet teuh, bék meunan lagée awai ju. Peunteng guna pahala. Jameun kan? Nyoe cot mak kaso nyoe jameun. Ci tanyong bak ureuëng tuha awai nyoe talôn peugah. Teugeuék ureuëng awai, "Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika." Awak kheun mangat, itanyoe seuôt mangat. Itanyoe kon uroe nyoe. Peunteng keu irama salatullah. I kamoe tuha meumeudang meupiep-piep teurukok keudroe. Bék meunan, beuna pahala jih. Uroe nyoe kan, nyoe kan beungéh lôn, nyoe lakée meuáh, kan beungéh lôn keu Pidie. Teuh lôn jak u Banda Aceh, ipat, Bang Pirsa nyang tanyoe. Nyan ureuëng Banda Aceh. I Banda Aceh teungku lheueh beuet, kata-kata seumbutan ék ju dakwah. Siteungoh sikureueng, poh sikureueng ka tadakwah. Na peue tadakwah habéh-habéh watée. Bak lôn ideh di timu lagée nyan. Lheueh ék beuet kata-kata seumbutan dua krek, langsong ék dakwah. Itanyoe i Pidie nyoe leungkap barang. Nyoe na i Beureuge, i Beureuge tapeuék, nyoe na i Joni, Joni tayue ék, nyoe na si Kali, si Kali tayue ék. Teuka poh jula ka teungoh malam baru dipersilakan untuk mempersingkat waktu, waktu ka habéh. Yue dakwah teuh bak kée sampoe poh 2 malam, mubuet ka. Bék lé meunan. Kan beungéh lôn keu peunyanyi, kan? Ha, adak lôn yue meulagu jeuet ku. Jeuet ku, hana preh, neupreh satu ku tadi. Alah su ku ka tiep-tiep malam. Man, baroe kan na nyang pernah pakat duet lé Bang Pirsa ka. Gobnyan dalam dapu rekaman, lôn ka treb ka lam dapu bata. Buka. Meunan jih. I Pidie nyoe trok bak ayat nyang puta-puta jih na lôn kalon. Peue ék nyang puta-puta nyang iputa inan, oh, ma meunyoe tanyoe ék-ék di teubiet rabah. Alah peue-peue ka. Takot ilôn nyang yo teumeunoe. Singoh tapeugét maulud na, tapeugét nyoe lagée nyoe ibadat. Hana makna i akhirat. Hana geuboh yum teuh lé Nabi singoh, pakri ho tajak. Abéh péng teuh, hék teuh, gadôh teuh. Ulôn nyang peugét lagée nyoe hiya, hana pahala, pakri. Ci teungku pike that. Itanyoe bék le anggôk ngon rateb. Anggôk lapan goe, meurateb sigoe, beu le rateb. Beu le rateb, adak hana anggôk jeuet. Nya meunan. Buka, meunyoe meunan lôn puwoe bak thot cerita. Meunyoe meunan puta tujuan geutanyoe tapeugét maulud. Peue nyang taharab bak mulod nyoe? Beumeureumpok syafaat bak Nabi nyoe. Meunyoe taharab syafaat bak Nabi Muhammad, adak hana mulod jeuet. Na cara laén, meusti tameuseulaweuet beuleu han meurumpok syafaat Nabi. Meurumpok. Maka peue tapeugah mulod? Peugét mulod nyoe di sampéng taharab syafaat, geutanyoe tabuktikan bahwa tanyoe cinta kepada Nabi. Jadi pengorbanan harta geutanyoe lagée nyoe habéh péng teuh untuk tabuktikan cinta. Meunyoe cinta Teungku ci neukalon, na lhée macam cara cinta keu Nabi. Allah Taala geucinta keu geutanyoe, lheueh geupeugah geutanyoe Allah sayang geutanyoe, nan teupat bak lhée macam cinta Allah pada tanyoe. Aci neukalon. Nabi Muhammad Teungku geuék Isra Mi'raj geujak cok seumayang. Watée geujak cok seumayang, watée Nabi meureumpok ngon Allah, geupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Allah," meunyoe basa tanyoe geuseuôt puta Muhammad, "Ya Allah, lôn cukôp toe ka ngon droeneuh. Kiban cara, ya Allah, umat-umat lôn nyoe beutoe ngon droeneuh. Nyoe lagée nyoe lôn, lôn peugah haba ngon droeneuh, ya Allah, toe. Beutoe, ya Allah, ureuëng cot makasoe ngon droeneuh. Kiban cara, ya Allah?" "Meunyoe meunan meunoe Muhammad. Supaya umat kah jipeugah haba ngon lôn, lôn jok saboh alat komunikasi meunyoe basa tanyoe. Lôn jok cara saboh ngat jipeugah haba ngon lôn." "Puta, ya Allah?" "Nyang keu seumayang. Nyoe seumayang nyoe komunikasi tanyoe ngon Allah. Watée ka taseumayang kan ka tapeugah haba ngon Allah. Tapeugah bak Allah, "Alhamdulillahirabbil alamin, keu droeneuh lôn pujoe, ya Allah. Arrahmanirrahim, droeneuh nyang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, droeneuh, ya Allah, Raja di uroe kiamat. Iyyaka na'budu, ya Allah, droeneuh lôn seumbah. Wa iyyaka nasta'in, bak droeneuh lôn lakée tulông." Nyan keuh peugah haba ngon Allah. Ya, meunan. Meunyoe meunan kan, geujok teuseumayang. Nyoe geuyue teuseumayang bak tanyoe, berarti siuroe simalam limong goe taseumayang. Nyoe keuh jalan komunikasi tanyoe peugah haba ngon Allah. Teuma watée ka seumayang nyan, nyan na syarat-syarat lom. Ijih alat komunikasi lagée ureuëng jok HP keu tanyoe. Ijok HP saboh nyoe, watée peureulée ka telepon lôn beuh, oh, ijok teuh HP. Ijih na syarat lom, payah pakai pulsa. Bék hana HP kosong nyan, tanyoe tiep uroe treng, treng, HP kosong. Hana itamong-tamong, beuh pane itamong hana pulsa. Pasoe pulsa. Alèh nyan pasoe lumbôi. Lumbôi bék meutuka. Hanjeuet meutuka lumbôi. Ijih bék sampai meutuléh 78 tabalek 87, pungo awak telepon. Lumbôi beubeutôi. Ya, bék sampai meusu lam HP nyan, "Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda." Ya, bék tathôi tanyoe ka peuriksa ikah, ikah ka hék kupeuriksa. Meunyoe meunan na lumbôi, payah meurunoe lumbôi beugöt, pulsa pasoe dalam, nyan ngat meusambong ngon ureuëng nyang tapeureulée. Meunyoe nan cit tanyoe seumayang, geujok seumayang lé Allah, seumayang nyan na lumbôi. Puta lumbôi seumayang, ci neukalon. Siuroe simalam nyang taseumayang limong boh watée 17 rakaat, 17 rakaat. Rukun seumayang nyan lumbôi. Rukun seumayang 13 peurka-, nyoe 13. Meusi lôn peugah 17 neupatéh peue? Han. Ha, kiban kon 17 ku. Rukun seumayang. Ha, nyang geupeugah 13 hana si tumakninah. Meunyoe tamah tumakninah, puta tumakninah na piôh lam seumayang. Teuta rukuk Allahu Akbar, piôh bék Allahu Akbar, nguap, nguap, nguap aju wah. Hana si. Ya, na tumakninah bak rukuk, bak beudôh, bak sujud, beudôh, ya. Na tumakninah ka peuet boh teumpat. Pat 13, 17. Ya, meunan. Meunyoe meunan ata ka biasa 13. Rukun seumayang 13 nyan geubagi lhée. Meunyoe bahasa ureuëng beuet taklok keupada lhée macam. Puta teuma lhée macam nyan. Na geubagi rukun qalbi. Nyang keudua rukun qauli. Nyang keulhée keumudah lé meunyoe kamoe phom. Mangat peugah haba cit makasu. Ureuëng carông-carông mandum. Ha, tinggai mita salah lôn sagai malam nyoe. Biasa ureuëng carông meunan mita salah gob. Rukun kalbi puta kalbi até. Nyang iduek bak até nyan saboh sagai. Puta iduek niet, niet bak até. Nyang bék salah seuôt. Na ureuëng tayang-tayang niet pat iduek bak nafah geuseuôt. Iduek niet bak até, saboh nyang bak até sagai. Meunyoe meunan sidroe ureuëng geudong seumayang, geukheun usalli fardal maghribi, seumayang maghrib. Nyan bak geukheun usalli nyan, nyoe niet. Nyoe niet? Kon. Kon niet, Bu. Meunyoe meunan pat cit niet, ata lam até. Nyan. Ata lam até nyan, nyan niet. Nyang kheun ngon babah usalli nyan, nyan kon niet. Nyan lafai niet. Meunyoe hana kheun nyan jeuet, jeuet. Teuma keupeue takheun lafai niet, ngat peukong niet lam até. Meusti sidroe ureuëng ban geujak, "Allahu Akbar," jeuet. Lam até geuh, "Ulôn seumayang peureulée mugreb," geukheun kan. "Ulôn seumayang peureulée mugreb," ka abéh urusan. Hana peugah lhée-lhée peukara, sabab hana mugreb kali nyoe lhée ukeue peuet. Nah, teuma meunyoe na ikot imum, taseuôt ikot imum sagai. "Ulôn seumayang peureulée mugreb," ikot imum, "Allahu Akbar," ka abéh urusan. Nyan nyang iduek lam até niet. Meunyoe meunan meusti teukeudi hana beutôi niet nyan, geutueng seumayang tanyoe lé Allah. Rukon seumayang lhée blaih. Nyang peurtama niet, kan? Nyan niet nyan hana beutôi, nyang 12 teuk ék geutueng. Ban 12 reuloh, meunyoe galak geureuloh saboh. Saboh reuloh niet mandum hanjeuet pakai. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon, peurtama Allah geukalon tanyoe bak peubuet bak akai droeneuh. Bak até. Até phon neukalon, nya, meunyoe meunan Allah geukalon tanyoe bak até. Nyang keuh meunyoe ureuëng teungku ci neueu lé Allah geukalon bak até, manusia mantong ikalon ureuëng bak até. Maka manusia nyang kalon manusia bak wajah, teududoe keucewa. Le that. Artis ngon artis imeukawen dubna lagak, peurumoh lagak, lakoe lagak, teududoe sikharot. Meucre, pakon keucewa, pakon ikalon bak muka, kon kalon bak até. Mayek geutanyoe. Macik geutanyoe jameun geumeukawen, neueu ci geumeukawen, ata geujok lé yah. Linto geujok lé yah, dara barô geujok lé yah, tueng laju nunggu. Padahai nyang taeu hana ganteng, tapi hana meucre-meucre. Sigoe geumeunikah jameun peuet goe kai ganto-ganto kuaket, geuh nyan mantong ngon lakoe that. Tanyoe uroe nyoe leucab uroe nyoe tameunikah 3 buleuen buku nikah galoi teubiet, awai teubiet buku cre. Beudôh jak u Arab jak meunikah, hi Arab ideh meunikah, lheueh posting hal nyan, woe keunoe cot makaso, meucre kan gura nyoe. Pakon takalon bak muka, hana takalon bak dudoe keucewa. Sidroe ureueng inong teududoe lawét nyoe kan kana media sosial. Teududoe meucurhat teuh bak TikTok, bak IG, Instagram, bak Facebook. Kalon nyang na teungku-teungku sidroe lam kawan nyan inbox. Peugah bak teungku, "Teungku, jeuet lôn curhat bèk ôk." "Jeuet." "Teungku, lôn teungku kan keucewa that lôn teungku ngon lakoe teungku. Lôn seudeh that teungku." "Pakon?" "Lakoe lôn brok that akai teungku." Aci neukirém foto lakoe neuh, pliak kirém, ganteng ngon lakoe, ganteng memang ganteng teungku, tapi nyang mangat ku gantueng geuh. "Pakon?" "Lakoe lôn teungku kok brok até teungku. Ilôn tiep-tiep malam lhèe goe jatah keunong poh teungku, lagèe jép ubat batok rutin lhèe goe. Ilôn teungku masalah geupoh cit ka sabe-sabe teungku. Tapi nyang paleng sakét teungku, lôn geuteunak ayah lôn ngon mak lôn teungku. Mak lôn ka meuninggai, ayah lôn ka lam kubu, geuungkét teungku, geukheun peue nyang teusuet. Lôn han ék lôn theun teungku meutuwah. Keucewa lôn deungon keuadaan, lôn teulah, lôn meunyeusal kumeukawen ngon gobnyan. Padahai awai uroe jih na cit teungku nyang lakèe lôn, han kutem, lôn cinta keu gobnyan." Tatanyong padum boh aneuk miet, lapan teungku. Meunyeusal lapan boh aneuk miet. Na nyang peugah bak teungku, "Teungku mintalah laén sidroe nyang jeuet keu imum. Yang bisa membimbing lôn. Lôn rela teungku walau dipoligami, meupuli pantai hana pat pakai lé." Pakon? Ternyata kalon bak muka, kon kalon bak até. Manusia mantong kalon bak até, Allah kalon bak até. "Innallaha la yanzuru ila aswarikum, wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon bak wajah, tampan geutanyoe, rupa geutanyoe, harta geutanyoe. "Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah geukalon bak até ngon buet geutanyoe. Hai mi eu, na tom leupah nu Banda Aceh. Na tom leupah nu Medan. Teuneujak bak jalan neukalon na tutu reuloh, na titi reuloh, itipék pamflet kuneng, tulésan itam. Putai tuléh ubé raya inan, "Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki." Nyoe, jalan reuloh putai tuléh, "Hati-hati, jalan sedang ada galian, jalan sedang ada perbaikan." Sabe tuléh hati-hati, na aneh? Na aneh? Hana taseumike pane aneh. Tapi teuh taseumike aneh. Ureuëng mé moto geukalon ngon mata, nyoe kan? Na supir moto buta? Hana. Nyang mé moto na mata, nyang mé Honda na mata, tapi tulésan hati ha, adak meudeh kon mata-mata tuléh. Mata-mata titi reuloh bék neupet mata reuet lam uruek keumah ma neuh. Dak meudeh kon meunan jih tuléh. Teudong moto ngon rem, teudong Honda ngon rem. Pakon hai tuléh rem, rem, bék tuwoe neuh rem tutu reuloh. Tapi nyang ituléh mandum hati-hati. Nya kan? Keupeue ituléh hati-hati? Meunyoe até hana gét, beugét mata jeuet. Mata geuteubleuet rem gét. Idong peulisi lé sitôp. Ho, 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 ikheun peulisi nyang brok até, puh, ho, ho, ma keungu geutakat. Puh peulisi keudeh sigoe lam lueng, gaya-gaya meusigoe keumah ma geuh. Meunyoe meunan neukalon Allah kalon bak até. Rupanya bak tutu nyang reuloh di donya hati-hati meutuléh, di akhirat na titi peue hana? Pajan leupah droeneuh keudeh? Di akhirat na titi nyang terakhir, yaitu titi Siratal, bak titi Siratal Mustaqim na pamflet di deungoe. Puta meutuléh, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Nya tulésan bak titi Siratal Mustaqim. "Yauma la yanfa'u," uroe nyoe kheun Tuhan, "la yanfa'u," hana manfaat, "malun," harta, kon ngon harta lewat bak titi Siratal Mustaqim. "Wala banun," hana yum aneuk keuh. Aneuk-aneuk kah hai peuseulamat keu inoe. "Illa man atallahu biqalbin salim," nyang na ureuëng nyang meurumpok ngon Allah, keucuali ureuëng nyang seulamat bak titi nyan nyang troh meurumpok ngon Allah, biqalbin salim, ureuëng nyang gét até nyang seujahteura. Neu até. Nyan barô leupah. Meunyoe meunan di donya seulamat bak titi reuloh ngon até, di akhirat pih ngon, meunyoe meunan Allah geunilai geutanyoe nyang peurtama até. Na rukon até beugét. Até ka gét até teungku, nyang keudua na rukon qauli. Peue rukon qauli lam seumayang? Bacaan, Fatihah. Nyan rukon qauli beurôh. Beurôh rukon qauli. Meutuléh lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah, ya Allah, kami jalan nyang lurus, jalan nyang gét. "Siratal ladzina an'amta 'alaihim," lagée jalan nyang ka lheueh ureuëng-ureuëng awai nyang ka lheueh neubri nikmat, ya Allah. Nyang meunan tapeugah bak Tuhan. Teunyata tanyoe ban tadong tabaca teuh, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutuléh ngon sad, tabaca ngon sin. Siratal takheun. Aci lop kamus basa Arab, siratan nyan keupitieng makna, bieng. Meunyoe lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim," neutunyok keu kamoe, ya Allah, bieng nyang teupat. Tinggai cot makasoe lakée tunyok bieng, kon kudeh u Pangwa tajak. Geutueng seumayang Tuhan. Ha. Watée neusujud bak tika peue neukheun. Droeneuh mi watée neusujud bak tika peue neukheun lam seumayang. Peue buet jatuh bangun droeneuh. Lam seumayang peue jatuh bangun. Ci deungoe lôn kheun. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nyoe. Ka jameun ka salah neuh. Hai teungku, teungku peurunoe lagée nyan, teungku-teungku salah. Teumike lé ureuëng sang Teungku Wahid nyoe aliran sesat. Mandum ureuëng lagée nyan ikheun. Kon nyan nyang salah, bak neubaca salah. Nan teupat salah. Ci neueu lôn peurunoe droeneuh bak aleh ba malam nyoe, bék talop mahli keudeh. Ha, ka bak aleh ba ju lagée jameun. Keunan payah takisah. Aleh ipoh in teubaréh peue? Ci ju lagée jameun. Aleh ipoh in teubaréh a. Meunyoe in ipoh in, ka hana soe-soe lé. Aleh ipoh in teubaréh a, in ipoh in teubaréh an a cit. Nyang kheun teubaréh o na. Kan huruf angka laén, pakon baca saban. Meunyoe meunan meunoe jih, nyang keujeuet payah tateupeue adak ka hana jeuet mandum basa Arab, nyang ata lam Quran nyan beujeuet, ata lam seumayang nyan beutatu'oh. Nyang ata lam seumayang mantong. A'la nyan puta makna tinggi. Subhana Maha Suci, Rabbiya Tuhan lôn, A'la nyang tinggi. Meunyoe meunan A'la nyan meutuléh aleh ipoh in. Aleh. Itanyoe pih ka lheueh tapeurunoe ureuëng aleh, nyang ureuëng peurunoe aleh nyan pih salah cit. Aleh. Lam Quran hana aleh. Na aleh lam Quran? Na, tapi bak tabaca salah, kon aleh, alif. Na tam neudeungoe ureuëng beuet meunoe. Alif Lam Mim. Na? Hana. Tapi na ureuëng baca, na calon caleg. Calon caleg, itéh Quran, Alif Lam Mim geubaca alama. Alama. Alah, hana tatamah saboh teuk, alamakah. Yasin, Yasin kan ta meutuléh nyang keunan tulésan bahasa Indonesia lom nyoe. Teutuléh Yasin ka i double I teungku. Yasi, I, I ni bukan. Ingat nyan geng meutuléh nyan ju. Yasin geubaca. Duduk nan, keu caleg. Tajak lalang blang ni. Kai le. Nyang keujeuet hai tem gét-gét agama geutanyoe. Nyang model-model nyan. Tadeungoe teuk presiden gob, lagée tadeungoe presiden Turki na. Erdogan teuibeut, Erdogan, lagée kara, lagée kari keudeh. Tadeungoe presiden-presiden laén mangat deh. Ha, tadeungoe presiden tanyoe, alah ka keuhom ka jeuet nyai le dang-dang ngon toh laén. Bukai. Laén pun tapeugah brat, tapeugah hidrop. Han tapeugah, hai ta-eu. Ka, meunyoe meunan a, a'la, aleh ipoh in, a nyan. Meunyoe a kiban cara takheun beuteuhah babah, a. Teutakheun in kiban. Ain, ain, nyoe ho lam rukuk meusu, ain, ain. Meunyoe meunan aleh ipoh in kiban cara takheun. Ya, subhana rabbiyal a, beuteuhah babah. Ain beumu'ot lam rukuk. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Meunan payah baca. Citre tu. Citre ju keudroe maséng-maséng. Teuh-teuh subhanallah. Subhanallah. Lah, hai teungku hanjeuet kuota nyang keu nyan lôn. Ijih seumayang nyang geuheuet lé Allah, nyang geumeukeusut lé Allah, beulagée heuet Allah, cit payah. Maka peureulée meurunoe sabe. Itanyoe nyang taseumayang uroe nyoe kon lagée heuet Allah, lagée heuet geutanyoe. Maka seumayang lagée heuet geutanyoe, jeuet lagée heuet geutanyoe. Allahu Akbar, sami Allah liman, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Hum ya Allah, hentung, hentung, hentung. Jok gob lé. Meuramah tu. Aci deungoe lôn baca nyoe, malam nyoe bak aleh ba tapeubeuet keulai nyoe. Ka, aci deungoe nyoe. Boh teungku, meunyoe teungku-teungku nyang ka ahli, ka geuteupeue nyan, ya kan? Ci deungoe, boh teungku imum barangkasoe ci deungoe. Ci deungoe lôn kheun nyang mudah-mudah, meudan qul huwallahu ahad. Ka? Ci deungoe lôn baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Na beutôi, ya? Na beutôi? Nyoe nyang peugah salah, beumupat salah, bék lheueh peusalah gob teuk, pat salah. Hom. Leubeh parah droeneuh salah. Saban lagée rapat di meulasah. Beudôh bak geuchik, geukheun bak geuchik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na keuh rapat malam nyoe, taneuk peugah masalah péng nyang ibi bantuan uroe nyan. Jadi tanyoe na ibi péng tahap peurtama uroe nyan 50 juta, baroesa ijok 50, berarti 50 tambah 50 jumlah bandum 90." Geubeudôh sidroe ureuëng geutunyok jaroe, "Pak Geuchik, salah nyan." "Kon, Pak Geuchik, kon, kon, ya Pak Geuchik, kon, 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 nyan." Geuseuôt Pak Geuchik, "Nyang kon peue ta?" "Hom, Pak Geuchik." Nyan leubeh parah gobnyan ngon Pak Geuchik. Watée lheueh tapeusalah ata gob, beuna nyang beutôi ata droe, nyan barô jok peusalah ata gob. "Pak Geuchik," takheun, "salah Pak Geuchik, 50 tambah 50, hai 5 tambah 5 kon 10, Pak Geuchik, peubuet 90." "Oh ya," kheun Pak Geuchik, rab meuramah 10. Meusi nyoe cuntoh keu mak. Nyang meunan cit, teuh lôn kheun tanyoe, salah nangku, pat salah. Ka hana pat. Ci deungoe lom lôn ulang. Ci deungoe mi ata ka takheun, "Qul huwallahu ahad." Dua boh salah. Qul. Nyan qul, lam rukung teuh qul. Qul, katakan Tuhan itu satu. Tapi meunyoe tabaca ngon ujong lidah, kul. Bak ujong lidah, kul, bahasa Arab, akala ya'kulu kul, pajoh makna. Maka ureuëng Arab ikheun, "Tafadhal ya akhi, kul." Silakan hai syedara lôn pajoh. Kul, bak ujong. Meunyoe meunan qul lam rukung, katakan. Meunyoe kul bak ujong lidah, makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak bu ibi, ibi, talantak teuh qul huwallahu ahad, teuteumé makna makanlah Tuhan nyang satu, ka pakat pajoh Tuhan. Ahlinya nyang jeuet ka masalah bak ujong. Nan deungoe? Ikah nyak pih karu hai. Teungoh kuno purnoma keu siat malam nyoe. Ahad. Nyan ahad dua boh tulésan. Woe rumoh teuk cok polpen, ci tuléh bak keureutah nyoe talôn peugah aleh. Ha, nyan tatuléh ha, tahu bupanyang meunoe. Bak ujong taboh dai maté, puta takheun. Ahad, tuléh saboh teuk aleh. Ha, bak ujong tapeugét ta dua boh titék maté, puta takheun. Ahad cit. Pat beda? Meunyoe meunan, meunyoe dai maté beda ngon ta maté. Meunyoe dai maté geukheun lé ureuëng awai, nyoe tajwid jameun. Teuh maté ba tinggai beuk. Teuh maté dai tinggai, meunyoe deuk ramé ureuëng teuingat. Teuh maté dai beutinggai deuk. Maka ureuëng awai teugeubeuet ci deungoe. Ha, meusi ba maté ujong, ba maté ba, ulul albab. Kon bai poh ba ujong. Watée maté ba beutinggai beuk. Maka teugeubeuet lé ureuëng beuet meunoe. Ulul albab. Ha, kon beuk nyoe. Teuh maté dai beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid. Asai dai ujong. Innaka hamidum majid. Nyan barô dai maté. Meunyoe hana meudeuk ba mata maté. Ahad puntông maté dai. Meunyoe lam seumayang, bateue seumayang lagée nyan baca. Lam khutubah Jumat, bateue khutubah Jumat. Meunyoe kon lagée lôn peugah cicok surah lôn ba bak ulama nyoe. Nyan. Nyoe surah nyoe pernah lôn tanyong bak Abu Paloh Gadeng almarhum. Ya, nyoe surah nyang geusurah lé Abu Paloh Gadeng. Ya, bateue bah lé Abu. Ya, meunyoe meunan teungku beugét-gét. Ya, neukalon. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék enteuk teuh lôn peugah asai maté dai tinggai deuk, beudôh neumiet muda, jak dong imum. Tinggai, amanah Teungku Wahid asai maté dai tinggai deuk. Meusalah teuh bak peubuet. Qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyan ka jeuet woe jak pajoh bu lé gisa lom deuk. Nyan, meunyoe meunan tapuwoe bak thon. Woe bak thot. Yang pertama rukun qal, yang kedua rukun qau. Meusé rukun qauli nyan salah, nyang tabaca-baca nyan salah. Geutueng seumayang tanyoe lé Allah? Geutueng niet tanyoe lé Allah? Ha? Meunyoe meunan teungku teusalah babah han geutueng até Tuhan. Meunyoe meunan teuget até beugét babah. Ha, ni. Teurukon kalbi gét, até beugét, babah beugét. Na ureuëng até kok gét, babah hana gét. Geukheun lé sidroe ureuëng nyan teu-u tangku ta-eu teungku kan, babah lagée nyan kok parah babah, tapi até kok gét teungku, han jeuet pakai. Allah peugah han jeuet pakai. Sidroe ureuëng babah gét, até hana gét, nyan pih han jeuet. Nyoe bak babah, astagfirullah, insyaallah, masyaallah, tabarakallah, até meuhantu beulau. Nyan dum, keujadian ureuëng tu. Nyoe bak babah tadeungoe, insyaallah, nyoe keu Allah, até meuhantu beulau lé. Teuget até beugét babah, teuget babah beugét, ka dua boh. Ilong nyoe seumayang peugah bék na peukoh laén deuh. Jeuet meunan dakwah Meulayu. Oh, geulantoe beuet ju Meulayu. Nyang keu, peue lucu nèk ka. Cak woe lé kah keudeh. Teungoh tapeurunoe seumayang ma ibu lucu ibu ka. Teungoh peurunoe ma keu seumayang that jai salah ka. Nyang keu lhée fi'li. Fi'li nyan buet. Buet beubeutôi, maka lam seumayang rukuk, iktidai, sujud. Nyan teuh tasujud na anggota-anggota sujud. Teuh anggota sujud tujoh boh. Dua jaroe beukeunong bak tika. Dua teuôt, dua gaki beukeunong bak tika. Dua, dua, dua ka nam. Tamah dhoe saboh, tujoh. Teuh tasujud beupat. Meusti teuh tasujud nyan teuôt ka keunong, jaroe ka keunong, gaki ka keunong. Ulée teuh tacunggok u ateueh meunan, geutueng seumayang Tuhan. Han. Ulée ka keunong, jaroe ka keunong, teuôt ka keunong, gaki tajungkat teuh tasujud. Geutueng Tuhan. Le keujadian nyan. Teuh geusujud, aki meujungkat. Ujong gaki beukeunong bak tika. Ilong hana gaki Teungku, nyan laén ceurita. Nyoe nyang tapeugah nyang na gaki. Maka anggota tujoh beupaih bak tika seumayang. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Nyoe nyang aneh geupeugah Tuhan bak tujoh-tujoh nyoe hana tateupeue keuleubehan. Jadi Quran nyan 30 juz Teungku, meuwoe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Dalam seumayang na ayat, ayat 7, oh, dalam Quran na ayat, ayat 7. Dalam Quran na ceurita aulia tujoh, surat Kahfi nyan. Aulia tujoh. Dalam seumayang na anggota tujoh. Nuraka tujoh. Uroe geupeugah Tuhan tujoh uroe. Malam tujoh malam. Nyang tujoh-tujoh. Neuk keuleubehan tujoh. Sampai guha nyang teukeunal bak geutanyoe di Aceh di Pidie Guha Tujoh. Meunyoe neujak bak lôn u Langsa keudeh, lingkeue laôt payah tajak taék bot bak teungoh laôt pulo di Pusong Langsa nyan. Pusong Langsa na teulaga-teulaga tujoh. Di Sabang na sumur-sumur tujoh. Tajak u Medan Teungku, taék bak hotel, hotel bintang tujoh. Tamong peulisi Teungku nyang paleng rayeuk pangkat tujoh neuk bintang tujoh. Ubat sakét ulée nyang teukeunal di Indonesia keu bintang tujoh. Tujoh. Peumain bola nyang ithée donya Cristiano Ronaldo lumboi tujoh. Tujoh. Pancuri nyang ithée cét Makassar, pancuri tujoh. Burông nyang ithée daerah nyoe kon burông tujoh. Tujoh. Nyoe hana tupat keuleubehan tujoh-tujoh. Nyoe lôn éh nan sagai laén tamah jih droeneuh. Tujoh. Maka nyoe keuh anggota tujoh nyoe beugét teuh tasujud. Meunyoe meunan Teungku cit neukalon lom, beutôi até, beutôi babah, hana beutôi buet, geutueng Tuhan seumayang. Ha. Jadi udeb tanyoe lagée nyan. Teugat até beugét babah, teugat babah beugét buet. Nyan lhée macam nyan item meusapat, ka gét tanyoe. Nyan barô geucinta tanyoe lé Allah. Bék sampai até gét, babah gét, buet hana gét. Buet, oh, ma, nyoe ya Allah, meunyoe até tapeugah sang-sang babah, masya Allah, ya Allah, alhamdulillah. Buet, oh, ma, awak nyang teungoh-teungoh prang Palestina jih. Meu-Israel jangan buet. Ya, beuna, han geutueng lé Allah. Meunyoe meunan tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama, hatimu, kedua, mulutmu, ketiga, perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Nyan tuléh bak status. Imiyup teks Teungku Abdul Wahid. Nyan bak status. Allah melihat kita pada tiga macam. Pertama hatimu, yang kedua lisanmu, yang ketiga perbuatanmu. Ya, meunan geupeu status. Hana soe like Teungku, geulike lé malaikat. Kheun malaikat keunoe jak, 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 like, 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 tiga ke sapo, like, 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 like. Mai hana meutuléh nan, tapi nyan singoh ngon status nyan nyang geupeuleumah nyoe. "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Teuka meuiman keu Allah, falyakul khairan, peugah beugét. Nyang keutuléh, tuléh beugét. Nyang meunan jih. Bék tuléh status, "Malam ini hujan." Mandum jiteupeue ujeuen, peue kah peugah hari. Ka urusan BMKG, ka urusan kah. Galau banget. Nggak bisa tidur. Nyan teuh, nggak bisa tidur, kacok ulée, kaculak, kaculok lam umpang hai nong hai. Ka? Meunyoe meunan lhée macam. Cinta Allah keupada geutanyoe, ya, bak lhée macam nyan. Meunyoe gét até, gét babah, gét buet, Allah sayang pada tanyoe. Nyoe keuh nyang geupeubuet lé Nabi. Meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi, bak lhée macam nyan cit. Cinta keu Nabi nyang peurtama ngon até, até beucinta keu Nabi. Nyang keudua, babah. Cinta ngon babah keu Nabi beu le meuseulaweuet. Nyan keuh maka lagée lôn peugah bunoe. Seulaweuet nyan hana meucéh irama ri keudeh-keudeh. Lagée seulaweuet jameun jeuet, asai beuna pahala. Han jeuet kudungku meuirama that. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ka jeuet nyan nyoe. Ma nyang leubeh gét seulaweuet kan, nyang leubeh afdal kan beulagée lam seumayang ju kan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, trok fil alamina innaka Hamidum. Nyan nyang leubeh gét. Ka han ék that panyang that ka kaya. Sira duek ju Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Tanyoe ka ureuëng tuha-tuha apa ék takarat lom. Allahumma salli ala Muhammad. Ka jeuet. Daripada lôn seulaweuet hana pahala. Ci deungoe lôn kheun saboh nyang seulaweuet nyang teungoh viral lawét nyoe, tapi salah. Ci neudeungoe keuh? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang salah nyan. Salah seulaweuet nyan. Nan teumpat salah. Ha, droeneuh hana lôn trok bak keunan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam ikheun, ala ikheun. Meutuléh alaihi. Meutuléh alaihi, meucicok jih aku tuléh ilong beuraya inoe. Alaihi, tapi jibaca kon alaihi, alai kheun gadôh hi. Hi nyan damir, damir iwau likot. Alaihi di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasalam dan sejahtera. Iji meunyoe gadôh huruf bahasa Arab hana peue makna. Maka damir nyang peunteng. Igat nyan meuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Ka hana makna nyan. Hana meurumpok pahala. Keupeue lagak that irama ri? Salah nyan. Ban-ban nyoe na lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen. Abu Manan. Na geujak-jak Abu Manan daerah nyoe? Abu Manan, aneuk murid Tumin nyan. Ulama uroe nyoe nyang paleng terkenal nyan, bak TikTok dum ngon gobnyan, ipe Abu Manan tu beuet. Ha. Lôn hana pre-pre lôn ikot gobnyan. Sai na i gampông, sai na jih beuet, baroesa jih na i Bireuen, na i Bireuen lôn piôh lôn jak beuet bak gobnyan lé siat. Meunyoe hana patéh, meunyoe meurumpok Abu Manan, neutanyong bak Abu Manan, "Ku Wahid nan turi Abu?" Insya Allah geuturi lôn. Nyan meunan. Hai kon peugah keu jih nyoe, artinya na sabe lôn sajan Abu Manan. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, meuseulaweuet nyan nyoe makam doa peue makam syair, Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Makam doa." Artinya, tanyoe meuseulaweuet nyan teungoh tameudoa. Beda ngon syair. Syair beda. Meusti syair meunoe takheun. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada'. Nyan syair. Thala'al nyan keu ureuëng Madinah kheun, telah terbitlah bulan purnama, teutrok Nabi. Watée trok Nabi dari Meukah Madinah, lagak that Nabi kheun, "Thala'al badru 'alaina," telah terbit bulan purnama. Teutrok Nabi, geutrok buleuen purnama. Nyang keu jih ikheun-kheun kana nyang miak geu meunteue hadrah bunoe. Teutrok linto tanyoe, ban trok linto kheun tanyoe, "Thala'al badru 'alaina," telah terbit bulan purnama. Nyan meunyoe hana taeu linto. Ban taeu teumuka linto cit payah tabalek. Telah terbit bulan gerhana. Gerhana lé linto. Teuta eu linto ngon ban moto di abang duai. Kon tahina itam, ilong itam cit. Tapi nyang gura lheueh itam kulét, itam até. Maka bahasa ureuëng tuha jameun, ka gasien bék beu-o, ka itam bék kuto. Ka itam kulét bék itam até. Sigoe minggu barô iwoe cat makasoi meulinto meutuwah nyan, duku-duku imum icok lé Kapolsek. Sabu-sabu sikhan uni po. Teungku imum icok teungoh malam, geuseuôn ku imum ma, geuikée seulama jeuet keu imum keu kali nyoe iba kée ku Kapolsek. Padahai yue peugah mantong bak teungku imum, tapi gobnyan kaya ka iteubiet reuôh. Nyan. Maka kan, ci deungoe lé. Ci deungoe nyoe seulaweuet nyoe salah. Sidroe ureuëng kheun seulaweuet meunoe, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Ya, panyang Muhammad wasallam. Salah. Aci neutuléh Muhammad nyan, Muham bak Muham jih nyang meutasydid nyan. Ghunnah nyan deungung, idgham. Sallallahu ala Muhammad. Mat beuputoe. Sebab ka maté pane panyang. Ijih baca, "Sallallahu ala Muhammad." Mat. Nyan meukan tamu mat-mat ban gampông baru panyang. Sallallahu alaihi wasallam. Lam teuh nyang panyang nyan. Keucuali tajak bak gampông Bang Pirsa keudeh u Banda Aceh baru panyang lam, sebab na lam lagang inan. Lam peunurut bak gampông nyan. Nyan baru panyang lam. Nah. Lôn tanyong bak Abu Manan nyang kiban huköm ureuëng baca, hareuem baca meunan, hareuem. Kan hareuem baca seulaweuet, bèk salah. Hareuem lagèe nyan baca. Ata hana panyang ka tapeupanyang. Nyang keujeuet bak nyang panyang tapeupanyang, bak nyang paneuk tapeupanyang. Ih, tanyoe kan nyang bak lét irama, meurama teuh mandum. Ya, nyoe beujeuet keu peungalaman ukeue. Watèe na ureuëng baca nyan bèk meunuseuôt pih nyan. Ha, bila peureulèe takheun, hai ho, bèk lagèe nyan baca, baca lagèe biasa mantong. Nya, meunan. Nyak meureumpok pahala. Nyang keu cinta keu Nabi, nyang peurtama cinta ngon até, nyang keudua cinta ngon babah beuleu meuseulaweuet nyang na pahala. Ka dua boh. Nyang keu lhèe, cinta keu Nabi ngon buet. Nya, fi'li ngon buet. Nya, ngon buet. Maka tapeugöt khanduri mulod. Nya, cinta keu Nabi takorbankan harta. Jadi, meunyoe ka cinta, ikheun lé ureuëng Malaysia jameun. Nan teumpat Malaysia? Hana. Hai rak pangwa keunan ju tajak. Kheun peunyanyi Malaysia jameun meunoe kheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, Walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Anu, demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan, meunyoe ka cinta, tajak beusajan jih. Bék lagée aneuk muda-muda cot makaso, na lam HP na gamba Luna Maya, teuh malam kalon, com. "Oh, Dek Luna, aku cinta padamu." Pat kah, Dek Luna? Bék takheun pat kah Mariana, dek ka viral lom. Nyang gura di Luna Maya Jakarta, meudroe tai teupeue, tanyoe ka mabök dinoe. Nyan kon cinta. Meunyoe ka cinta, demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan, tajak keudeh. Walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Meunyoe ka cinta, rela berpisah jiwa dan nyawöng-nyawöng teuh tajok. Alheuh nyan rela berpisah nyawa dan raga, raga-raga tajok. Nyoe ka cinta. Sidroe aneuk dara malam Sabtu ikheun bak aneuk agam, cewek, "Bang, malam nyoe Sabtu, Bang. Singoh Minggu." Iseuôt lé po agam, "Ka beutôi, Dek, sapeugah Jumat dom." "Kon, Bang, uroe Minggu, Bang." "Man pakon uroe Minggu?" "Tajak u Batée Ilik lah." Ikheun lé po agam, "Oke, Dek." Si agam nyan buet meukat-meukat eungkot. Maka raga eungkot bak punggong honda. Teuh uroe Minggu ipeugah ju. Ikheun lé si agam nyan bak raga eungkot, "Ho raga, seulamat beupisah uroe nyoe. Keuneuk aba barokon kuba surée keumong, kali nyoe keuneuk peukeumong surée sigoe." Dia pura-pura dakwah. Tak dakwah. Na ujeuen lé mantong? Alah. Geutueng doa lé Allah. Doa ureuëng nyoe. Soe meukaôi bunoe? Na ureuëng meukaôi lam kawan, aneuk muda cot makaso. Teuma kaôi kamu 10 ribée ka aneuk yatim. 10 ribée pane na ureuëng. Jadi teuga meukaôi-kaôi meunoe ju. Ya Allah, neubi bék keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, karena dakwah Teungku Wahid, meunyoe hana ujeuen, ya Allah, 10 mayam meuh keu gobnyan. Ah, hana hék jak peuglah-peuglah. Ha, meunan. Hana jauh sabab ka kujak lôn keunoe ka hana payah intat tuah lam cu keudeh. Ka. Enti ka viral lom, nyan, nyan viral. Teungku Wahid, 10 mayam meuh geulakée. Han ka bi tan keu keudeh. Na ureuëng bi. Bukai lé. Goh ka trok cerita. Aneuk eu lah bala nyang meuhi serius dakwah. Ka serius droe ka hana serius lom, ya kan? Aneuk eu meusaboh hana nyang maaf lah kawan. Mana kita tilak-tilak nyan, plek lé gambar karton nyan, terima kasih. Plek eu pi. Nyang meunoe keudeungoe dakwah. Ilôn nyoe lagée nyoe dak nit kutem dakwah semalam nyoe. Ya, meunan. Bila lé ngon HP keudeh, kok sibok ngon HP. Lagée ka serius tadeungoe dakwah. Mak ya ni. Nanti atu popo dua tapi jeuet kan? Hai puan jeuet droen meudeungoe mantong peugah keunan lôn. Meunyoe meunan cinta keu Nabi, ci deungoe cinta keu Nabi. Ikheun lé ureuëng nyang kheun. Kiban ikheun, meunoe ikheun. Hana tuoh kheun, neudeungoe lôn kheun. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe lahé, pang ulée nyang mulia di dalam buleuen Molot, tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan keuh Nyoe sebagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga beukorban-beukorban saudara, harta benda dan jiwa. Beukorban-beukorban saudara, harta benda dan teunaga. Ah, nyan. Nyan na saboh album, album na lôn ba, Pak. Album foto lôn di dalam. Kai lé, nyan pun preh lé, nyang keu nyan saboh. Nyan 8 thon ka kumeurunoe, nyang keu na jeuet kok. Nyang teuneuk peugah peungorbanan jiwa dan raga geutanyoe teuhadab Nabi. Hai, khauri mulod ka tatem, meuseulaweuet ka tatem, syariat Nabi ka tapeubuet. Na nyang leubeh peunteng, peue nyang leubeh peunteng? Nyang leubeh peunteng peue? Tabeudôh tajak bak na, nyan nyang leubeh peunteng. Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu. Beutaikot Nabi, tajak bak Nabi. Pat Nabi di, peue Madiun droeneuh. Iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Nabi di Madinah. Hai. Sangkira Nabi mantong udeb sampoe malam nyoe, lôn tuan yakin 10 ribée geuh yakin, 1 juta yakin. Nabi Muhammad troh keunoe geujak u Cot Makasu. Geujak Nabi bak geutanyoe, geujak saweue tanyoe, geupiôh rata rumoh, geujak mumat jaroe, geujak jak bak tanyoe Nabi. Nyan ban cinta Nabi keu geutanyoe. Maék trok Teungku. Habaib, habaib, habib, habib, uroe nyoe pat i Yaman, iho geujak keunoe u Aceh dum jiundang lé gob. Man Nabi Muhammad han geujak. Uroe nyoe dum alat transportasi na kapai, dumpeue na moto, Nabi geujak bak tanyoe keunoe. Tapi pat Nabi hana lé ka wafeuet. Maka Nabi geuteupeue han troh geujak bak geutanyoe, geukheun lé Nabi jameun kan, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe nyang jak saweue lôn, bahasa Aceh, ijak ziarah lôn, ba'da mauti, teuh lheueh wafeuet lôn. Teuh wafeuet lôn kheun Nabi nyan yoh gohlom wafeuet geukheun. Teuh wafeuet lôn singoh jak ziarah lôn, jak saweue lôn, faka'annama zarani fi hayati, saban lagée saweue lôn yoh udeb lôn. Adak Nabi ka wafeuet, saban lagée yoh udeb geutajak. Nyan, meunyoe tajak bak Nabi. "Wa man zarani ba'da mauti," meunyoe ka kasaweue lôn teuh lheueh wafeuet lôn, "faqad lahu wajabat syafaati," maka sungguh wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat kheun Nabi keupada jih singoh bak uroe geupeuwajéb droe geuh Nabi geubi syafaat. Meunyoe tajak bak Nabi. Nyan, maka jak bak Nabi, cinta keu Nabi meunan ku. Jak keudeh, jak saweue Nabi di Madinah. Beutateumeung dong ikeue kubu Nabi, "Assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya Habiballah, assalamualaika ya Nabi Allah, assalamualaika ya Safwatallah." Teuma taeu ti tanyoe di Cot Makaso nyoe, meunyoe tatanyong Teungku mandum, sigohlom tatanyong ka tateupeue jawaban. Droeneuh mi na hawa jak u Meukah keudeh, jak bak Nabi na hawa? Hawa cit ka tateupeue. Nyoe nyan jawaban cit mandum bak babah na hawa, hawa. Mam peujak hana neujak, na péng baroesa peugöt depu Teungku. Teuh na péng peugöt peugui. Teuh na péng bloe keudè, teuh na péng bloe tanoh blang, teuh na péng tamah taloe jaroe, taloe takue. Meunyoe nyan cara, kon u Tanoh Suci neujak, u tanoh mirah trok-trok. Peulom dan neujak u tanoh apa keudeh. Ya, meunan. Tapareksa teuk uroe nyoe, di Cot Makaso tajak rata rumoh. Kali lôn kalon tanyoe, dak lam seupôt-seupôt lôn kalon, ya Allah, ureueng Cot Makaso nyoe taduek lam gampông nyoe pitrah hana tuho boh. Hana tuho teurimong pitrah. Teuba bak rumoh nyan, inan piôh mai, lôn piôh pat na pitrah 80 rumoh. Bebe raya rumoh, hana tuho boh pitrah, payah takirém u Palestina sang kali nyoe. Nyan duek raya-raya rumoh. Tapi ci tanyong bak ureueng Cot Makaso, padum droe Teungku Haji di Cot Makaso? Nyan nyang bèk tatanyong. Padum droe nyang ka jak umrah di Cot Makaso? Nyang keu nyan. Na ureueng di Cot Makaso 300, 400 keuboh KK, Tapi tapeuriksa nyang leupah u Tanoh Suci hana meu-30 boh KK, ikei beucong geuhnyoe. Na, padum droe? Lhèe. Nyan lhèe peugah. Ka lôn peugah 30 tanyoe. Nyoe talôn peugah. Peugah cinta keu Nabi. Dalam panggilan Allah, Teungku. Neupreh trok malaikat maut u rumoh neuh. Kan han ék jak. Meunyoe han ék jak ureueng cat makaso, ilôn meulimong han kupatéh. Pakon hana geujak ureueng cat makaso u Tanoh Suci geujak meureumpok Nabi, Teungku, meukaleueng bèk ôk sagai, kriet. Na beungéh neuh. Kapreh kèe bak jalan. Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ngon Allah kriet. Jinoe meusti tajak umrah, 32 juta tabeurangkat. 32 juta, ci peuriksa ureueng di cat makaso i rumoh na nyang Honda lhèe boh lam rumoh. Nyoe pakon? Lhèe boh Honda i rumoh. Padum yum Nmax uroe nyoe, padum yum PCX uroe nyoe. Honda nyang model ata aneuk agam nyang model crup nyan keunan. Teuta-ék payah tacrup, tareubah bak aspal baru crup dua-dua. Peue Honda ikheun nyan? Nyang raya nyan. Padum yum Honda nyan. Avanza bak binéh rumoh, Innova bak binéh rumoh. Pageue stylish rumoh geuh. Geupeugah dak, "Hana, Teungku, gohlom na raseuki." Neupreh innalillahi wa inna ilaihi raji'un baru na raseuki. Aci neueu lôn buktikan nyoe buet kriet tanyoe keu Allah. HP kan, nyang HP uroe nyoe. HP. Na nyang lôn eu kan, HP nyang model nyan, keu na nyang model jeuet buka meunoe dua lom. Nyang jeuet lipat nyan. Lôn tanyong padum yum HP nyan, 34 juta, ipeugah 32. 32 juta, ku teugleng nafah. Malam baroesa lôn jak bloe taloe HP sikrek, kareuna ka reuloh taloe HP, lôn keumeung cas, lôn tanyong teuk bak nyan, na HP second, padum yum nyang 8 juta, barô second nunggu 8 juta second. HP. Nyang model gamba nyang na likot gamba boh apel nyan, ukôb meuhai HP nyang putai kheun, iPhone. iPhone, nyang boh apel nyan meuhai, nyang murah nyang keu boh seutui. iPhone, 15 juta yum. 15 juta, 30, 20 yum HP. HP siat kantô. Meunyoe 15 juta yum HP, kan dua boh HP sagai ka leupah tu Tanoh Suci. I lakoe na HP, i peurumoh na HP yum 7, i aneuk ipak 3-3 juta sapoe, ngon HP mantong ka leupah tu. Hana meunyoe keu Tuhan. Gohlom i rumoh tapakèk AC 4 juta yum AC. TV ngku, nyang raya nyan. Nyang raya, TV raya. Ban-ban nyoe i Banda Aceh di lôn dakwah, lôn piôh i Meuseujid Raya lôn jak seumayang asa. Bak teubiet nyan, teubiet nyan lôn piôh teuk na ureueng i meukat-meukat elektronik. Lôn piôh teungku, gèt lôn peugah, lôn dong-dong, lôn eu teuk TV saboh nyang ubé meja nyoe raya. Lôn tanyong padum yum, 6 juta 800 teungku ipeugah. 6 juta 800 yum HP, 6 juta yum TV, 6 juta. Ci neubayang teuk, ata lam rumoh mantong, bèk ka hana sie rumoh. Hana sie rumoh. TV 6 juta, AC 4 juta, HP nyan mantong, Honda. Asoe rumoh tanyoe mantong, gohlom rumoh lôn ka leupah tajak u Tanoh Suci. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh, hai, bloe moto, bloe Honda, wajéb peue sunat? Wajéb peue sunat? Nyang kheun sunat nyan teuh gurèe. Meutumbok gurèe-gurèe nyan lagèe nyan. Pat tateumeung hukôm bloe moto, bloe Honda sunat. Soe nyang ka meurumpok lam kitab? Meusunat hana itamong, tapi pakon Honda ék bloe, pakon moto ék bloe. Peugöt rumoh, geuyue peugöt rumoh bak taduek ujeuen bèk bulut, su'uem bèk su'uem sagai, bèk keunong angén, malang ka abéh urosan. Tapi teunyata rumoh geutanyoe sineuk kalon, lheueh boh seumén ka boh keramik. Saban lagèe tanyoe i meuseujid, lheueh taboh keramik, dudoe leueng tika keulai. Mam nyoe untuk leueng tika keupeue cit taboh keramik, adak bak seumén ka taleueng tika ka beureh cit ka tutôp nyan. Tapi nyang keu nyang beumeulapéh buet geutanyoe. Pasang keramik, ya keramik pih hanjeuet nyan bila peureulèe granit pasang. Tamèh rumoh, asai ka teudang, asai bèk rhot bubông, ka jeuet, tapi kon beudôh relief. Relief tamèh rumoh, pageue tarelief. Peue hanjeuet Teungku? Kon lôn peugah hanjeuet. Watée lheueh tawoe idéh singoh peue bak nyan? Rumoh beuet lapéh tapeugah, dua lapéh watée, dua lapéh lam tanoh. Watée tawoe tanoh suci. Tapi kan tapeuhabéh péng keunan tatem, bak jak bak Nabi han tatem. Awak Jawa mi ukuk ramé jak u tanoh suci. Aceh neukalon makanan ekstrem di Jawa, Teungku, cukôp geuri makanan di Jawa. Di Jawa na istilah ayam tiren. Na dom deungoe ayam tiren? Ayam tiren, ayam mati kemarin. Maté baroe uroe nyoe isi. Pajoh. Di Aceh Teungku teungoh tamat sikin na manok jantongan pak maté. Hana gadeh cit tasi. Takheun, oh, maka maté, bangké. Boh ju. Ah, i Jawa ipajoh. I Jawa uleue, uleue ipajoh. Aci neu, bak YouTube, bak HP kan na ituléh, uleue, icok uleue, Teungku, uleue kobra, iteumeung, iteugom ju bak ulée, siap, ikoh. Icok darah, itunggeng darah, ipasoe lam glah, ijieb. Asoe uleue ipeugét keu bakso. Iteumeung buya, Teungku, buya kulét ipeugét keu dompet. Ipeugét keu tas, ipeugét keu taloe keu ieng, asoe ipeugét keu bakso. Keujeuet idéh i Jawa, Teungku, buya hana tuha meuplueng pih. Itanyoe meunyoe teungoh buya, tanyoe hana tatuha plueng. Nyoe dalam buka. Uleue di Jawa hana tuha meujak pih seutôt, lam uruek iteugom uleue. Itanyoe malam nyoe meunyoe teungoh uleue beunteueng saboh, ban saboh kawan plueng. Uleue, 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 nyang foto dari jauh, ubit raya, ubit raya, uleue beunteueng peuet raya. Neukalon gob i Jawa, kop susah. I Jawa hai mi eu broh jeuet keu péng. Aci neuwoe rumoh neu-eu ateueh bak u, tanyoe ureueng Aceh, ci kalon bak u. Watée neu-eu bak u, padum macam deuh bak mata neu bak u. Tanyoe Aceh. Itanyoe Aceh hana le deuh bak mata teuh bak u, ban ta-eu bak u tuha sibak nyan deuh bak tanyoe nyang peurtama bak u nyan keututu sagai. Koh bak u peugah keututu ka nyan sagai. Alèh nyan plah peugah keu tamèh, ka abéh urusan. Ka nyan sagai dua macam deuh. Awak Jawa ta-eu bak u nyan 10 macam deuh bak mata. Igob ôn u na peue ipeugét, boh u na peue ipeugét, tapéh u na peue ipeugét, bru u ipeugét keu glok, ipeugét keu keramik, trok bak bru u. Alèh nyan bak u nyan ipeugét keu keramik, ipeugét keu aseubak rukok, jipeugét keu pingan, jipeugét keu canca garpu, ipeuduek bak rumoh, ipeugét keu cicém, macam tu, nyo kan? Itanyoe ban ta-eu bak u, bum, meunyoe reubah bak u, kana WC singoh beungoh nyan sagai. Hai model hana WC, keu teu bak u reubah nyan ju. Ka abéh urusan. Nyo. Aci neu-eu awak Jawa, uroe nyoe ka trok u Aceh Teungku. Nyang ba-ba keurupuk, na iba keurupuk ka lam gampông. Bak terminal Teungku, keurupuk iba. Ijak lam uroe tarek su uem meugudong-gudong, meujungkat-jungkat, iba keurupuk, teuntèe nyang padum saboh nyan, 5 ribèe, Pak, 5 ribèe. Siuroe jiwét 10 kilo lam uroe kha, lam uroe su uem, meunyoe lagot keurupuk saboh ka 5 ribèe sagai. Jeuet ikeureuja Jawa, jeuet ikeureuja. Iba sabe, ipai Jawa keunoe ijak, 5 ribèe. Takheun lagot teuga that, 20 ribèe jeuet. 20 ribèe tapi jeuet ikeureuja. Awak Aceh cot makaso aneuk muda bak keudè nan tacukai hai. Na keureuja dok seumén, na gaji 70 ka tem, iseuôt hai ikem nyoe 70, 100 jeuet, nyoe 70, gak kuduek inoe peugah, gak tujoh duek. 70 ribèe. Ikem nyoe nyan dub nan gaji kutem item na. Ong ujong rukok, rukok cap cukai, cukai lé ngon tokok bak. Tokok bak, tokok, nyang tokok bak jeuet. Akai tanyoe ureueng Aceh, boh droeneuh, boh lôn. Hanjeuet sagai ni. Nyan akai nyoe. Padahai ci neu-eu, ya, awak meukat kacang di luwa, ya, awak meukat kacang. Ci abéh dakwah ci tanyong, padum teumeung péng. Teutawa nanti tanyong nam teumeung péng 300 ribèe malam nyoe. 500 lagot. Malam jih kan, iho u Lamno lôn jak dakwah. U Lamno. Na ureueng inong geujak, geujak meurumpok ngon lôn, geujak mumat jaroe Teungku Pulan. Cerita, "Lôn Teungku, lôn i Sigli Teungku, i Sigli." "Nyo, ngon soe neujak keunoe?" "Lôn jak ba kacang, jak ba kacang, iho u Lamno." U Lamno geujak ba kacang, geujak seutôt lôn dakwah. Uma ya Allah, inan lam geurutée nyan, meulet-let lôn ngon nyan. Geuh nyang bicara, kuseutôt ngon moto sayang, ku muwét-wét, hana moe-moe tinggai ku, ya Allah, syara ku lagée nyan. Tajaweueb keu jak meukat kacang. Na nyang pernah iho u Banda Aceh keudeh u Darussalam. Ureueng agam jak mumat jaroe ngon lôn, Teungku. Nyang ni kutajaweueb kuseutôt droeneuh. Pat droeneuh, ilôn Sigli, Teungku. Man neujak keunoe jak deungoe dakwah, wah meukat balon, Teungku. Balon ngon meukat. Ha, meuho tinggai ku, ya Allah, Tuhanku. Ban cara ku, ya Allah, Tuhanku, jak mita rezeki keu aneuk. Dari jauh dari Sigli geujak ngon Honda lom. Geuék lam seulawah nyang meuputa-puta, meuputa-puta. Lam pruet balon angén, geuék nyan pih mangén. Bukai lé peubuet ka keunan. I Jawa broh jeuet keu péng. I Jawa nyang plôk aqua macam neukalon. Seuni di Jawa kon kuah hayeue-hayeue ku i Jawa. Broh-broh nyang ipeugét yum hareuga, ipeugét keutah macam broh, Teungku. Entah dudoe na nyang ekspor u luwa nanggroe ikirém, broh ipeugét, Teungku. Nyan bai gob. Igob broh jeuet keu péng, itanyoe i Aceh péng jeuet keu broh. Lôn tanyong bak droeneuh, leumo meusti tapeubloe meurumpok péng meuhan. Neuseuôt tai gob tanyong bèk tinggi-tinggi gob. Mana awak lagèe deh? Hai leumo tai tapeubloe jeuet keu péng meuhan. Jeuet, tapi ci neueu tanyoe i Pidie, leumo bak jalan dum inan. Nyang kon péng, jeuet keu broh. Leumo bak jalan keudroe. Wèk-wèk keudroe malam. Teuh tajak malam, teuh tawoe malam, na ipok lé moto geurubak, ipeuduek lé moto rayeuk, hinan teutiek ka maté. Padum yum saboh leumo, 10 juta. Jeuet maté ngon lagèe broh ju. Nyan nyang teuh lam gampông, teuh tateubiet malam, nyang tatin-tin, iéh bak jalan keudroe leumo, tin-tin, hana beuda-beuda. Nyang kubuka kaca-kaca, kupéh bintéh, bum, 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 ié keudroe meunan. Tong na ikheun, bèk reman that droeneuh ku wahé, neutrön keudeh. Tong na ikheun meunan. Nyan ikheun meunan, kèe kutumpong moto-moto, kuplueng. Nyan, eu tanyoe ureueng Aceh, meunyoe meunan pakon hana leupah péng le, pakon hana jak u Tanoh Suci. Meuka mulai malam nyoe beuna niet lam até mandum, jak u Tanoh Su, nan deungoe. Pakon han leupah geutanyoe, hana niet. Maka kheun ureueng awai, ureueng tuha, icot makasoe jameun, peue ta geukheun. Meunyoe na até, padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Meunyoe na até, peue ta na até, na niet lam até. Kon até nyoe, leumo bire até. Na niet. Meunyoe na até, na niet, padé diglé iwoe u gam, geumeupadé lam glé jameun. Kôb jai resiko meupadé lam glé, tapi geuteumeung puwoe padé. Ipajoh lé tikoh, ipajoh lé cicém, malam cit bui ipajoh, bibée raya bui. Geupeugah rangkang geuéh lam padé. Geutot suwa jameun, geutot suloh. Ha, geutot panyöt geujak lét bui. Ladôm cit rapai geupeuék. Teuh malam geupéh rapai, pum, pum, pum. Jeuet ku cit ilôn watée nyan. Peue ta nyang cit ka sibok that. Ibeudôh bui, peuluweueng bui, dudoe ka teungeut bui. Igobnyan mantong jaga, lheueh geupiep rukok-rukok, dudoe ka teungeut gobnyan ka jaga lom bui. Abéh ipajoh padé geulée bui ka siblaih abéh. Jaga geududoe. Dudoe geuteumeung cit koh padé nyan, dua boh umpang, lhée boh umpang. Geuteumeung puwoe. Nyan meunyoe na até padé glé woe u gampông. Tapi meunyoe hana até, hana niet, padé lam umpang hai grob lam leusong. Padé cit ka lam umpang bak sagoe leusong inan. Leusong yub moh. Geukheun bak lakoe geusingoh tatôb padé. Rupanya ban beungoh ka itôh ujeuen. Poh 12 ipiôh, geukheun lé lakoe, lusa keudeh tatôb. Lusa ka geujak bak ureuëng sakét keunan u Beuracan. Lusa raya tatôb. Lusa raya ka geujak bak ureuëng meukawen keunan u Lhèe Glé. Lusa raya tatôb. Lusa raya ka geujak bak ureuëng meulinggai keunan u Meureudu. Lusa raya, lusa raya meulinggai droe geuh. Sampoe droe geuh meulinggai, nyang padé han meuteumeung tôb. Hana niet. Teuma meunyoe na niet, meunyoe na niet lam até, brum, ujeuen beungoh, ujeuen keudeh, geucok batée nyang ubé boh ureuëng, geutot ju batée beusuwueng, geusak ju lam umpang. Suwueng padé, masak keudroe, geutôb ju, han jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Nyang pajoh ka meuteumeung. Ya, artinya meunyoe na niet, di mana ada kemauan, pasti ada jalan, ya, meunan. Ka lôn peugah bunoe cit neu di Jawa. Na nyang pernah viral bak HP kan, bak TV peuleumah. Keunan awak Palembang sang watée nyan ngon Honda geujak keunan. Nyang geujak haji ngon Honda keunan. Geuba aneuk-aneuk geuh 3 buleuen peurjalanan ngon Nmax. Rupanya troh keudeh nyang Honda geuh nyan 1 miliar na ureuëng lakée bloe. Honda trok Tanoh Suci. Dudoe dari pabrik Yamaha ijok Honda termahal lom keu geuh nyan. Honda meuhai bi barô, Honda geuh nyan 1 miliar gara-gara ngon Honda geujak yo Tanoh Suci trok. Nyoe ban-ban nyoe teungku cit ngon icangen. Na kan? Ngon icangen geujak Tanoh Suci. Rupanya i Jawa teungku ngon Honda ngon icangen leupah. I tanyoe ijak makaso moto-moto meu-u, moto keumukoh na alang blang hana jak-jak Tanoh Suci ho cit neujak, neujak lét meunoe. Panas ku meulayeue, adak ujeuen-ujeuen pih panas ku. Oh, mi, geukheun lé ureuëng, meunyoe lagée nyan dakwah ku, hana kamoe undang lé, ikai pih hana reuncana jak lé nyoe. Ya. Hai tapeugah keu nyoe nunggu kan? Nyang tapeugah nyoe ka tanyoe, pakon hana reuncana jak u Tanoh Suci? Ci beuna niet. Nyang mulai malam nyoe nyang muda-muda cot makasu, beuna niet lagée nyan. Peue habéh péng keu pakèt, meu-en chip, kôb jai habéh péng keunan, meujuta habéh péng keunan, pakon bak taboh keunan tatem, bak taboh keudeh bak Nabi han tatem. Nyang na niet malam nyoe ho aneuk muda nyoe, panitia dakwah, ci nyang na Honda, ci peubloe keudeh Honda nyan sigoe, na beuhe keuh. Nyang Honda ka ék nyan peubloe, jak umrah kali nyoe. Jak umrah. Lôn, nyoe ka lheueh promosi. Lôn kali nyoe rak Pidie lôn jak. Buleuen 12, nyang keujeuet nyoe jak lakée jadwal lôn, buleuen 12 hana lé jadwal. Buleuen 12 keunoe jak umrah. Rak Pidie kujak, rak Travel Mahabbah, Sirul Mubtadin Pidie. Ya, nyan meunyoe na kajak rak na, kupreh kah Madinah. Nyoe na umu teuh. Mana ka meudoa keu kée kadang ka maté ku. Meunyoe na ka meurumpok ngon lôn, lôn dari Cot Makasu teungku neupeugah. Ya, insya Allah tameurumpok ideh. Ya, meunan ci sigoe peubloe Honda nyan. Singoh tadong ikeue Ka'bah ideh. Tamoe beuraya ideh, ideh ikeue Ka'bah tadong. Tamoe beuraya, tamoe tampépép. Hai malée teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab hanjeuet basa Aceh. Peue yo teuh? Na jak teupeue tayong pépép. Ideh tameungadu, "Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah. Nyoe jiôh kujak, ya Allah, i Cot Makasu, ma ku ateueh kaso ku kubah, kujak keunoe. Ya Allah, Tuhanku, nyoe kupeugah baron, ya Allah, Tuhanku. Nyoe lôn ka troh keunoe, Honda ka kupeubloe, ya Allah. Nyoe kupeubloe Honda kujak keunoe. Neubayeue Honda lôn, tayue bayeue. Neubayeue Honda lôn, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah." Honda Jazz talakée bak Allah. Tapeubloe Honda dua boh ban, talakée nyang peuet boh ban bak Allah. Geubi lé Allah. Allah geubi nyoe. Asai beutôi niet ngon kasat, insya Allah geupulang lé Allah. Ya, meunan. Peue talakée bak peumeurintah? 2024, 2035 keudeh, hana cai-cai, tapreh banjir baru cai. Ya, meunan. Ci talakée bak Allah sigoe, insya Allah. Ya, meunan ku. Droeneuh mi na reuncana jak, meunyoe reuncana jak, mulai malam singoh. Nyang malam nyoe teungoh deungoe dakwah. Singoh laju, woe peugöt céléng. Peugöt céléng beuraya peuduek bak sagoe dapu. Yue tuléh beuraya, yue print, celengan umrah, insya Allah tuléh. Tipék bak céléng. Neu-eu céléng nyang kong beucut. Bék céléng manok, céléng manok nyan kana nyang plastik nyan, nyan bék. Ka lheueh lôn eu nyan, nyan pasoe rak rueng, nyang teutakot tanyoe inong pasoe rak rueng lakoe cok rak punggong. Udeb manok-manok han teudeungoe jak. Geu-eu céléng nyang kreueh bacut. Nyang payah nyang meuurusan bacut bak taplah na. Tabong gas LPG jeuet. Geucok nyang tabong gas geuba bak tukang lah, geuyue peuruhueng. Geu-eu bék na gas dalam meusigoe ngon jih beurangkat. Nyang ka abéh gas geuba ju ka peuruhueng saboh, ka peugöt ruhueng saboh keuneuk tiek péng inan. Teuh geutiek bismillahirrahmanirrahim. Peuduek bak sagoe dapu. Teuh lé geumagun-magun, ka na leubeh péng ngon péng-péng leubeh. Jameun geubloe kapai teureubang nyang keu lagée nyan jameun. Cit tanyong bak ureuëng nyoe, nyoe teuh lôn peugah. Jameun breueh sireugam nyan hana péng, jameun geucok breueh blak geutiek lam pacok. Jak peusapat teuk ngon breueh sireugam nyan ék bloe kapai. Ngon breueh sireugam jameun geupeugöt meuseujid. Nyoe peugöt. Mai tanyoe pakon han tacok akai nyan awai. Peuduek ju celeng, "Bismillahirrahmanirrahim, uroe nyoe na leubeh péng 10 ribèe, ya Allah. Neubi ya Allah, Teungku beuleupah lôn, beubagaih troh, ya Allah, beumudah raseuki, beuseuhat lôn. Beuteumeung jak u Tanoh Suci, ya Allah. Beukateumeung saweue rumoh droen, ya Allah, Teungku. Beukateumeung jak bak Nabi droen, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim." 10. Singoh na leubeh 20, lusa na leubeh 50, lusa raya na ôn 100. Nyan meunyoe 100 neupasoe cit bagaih that ju leupah. Ma meunyoe nak pasoe 1000, maté droe-droe neuh han teumeung jak. Ilôn gasa abu abah-abah ku Malayu. Na ék lé tameuleumah lembu. Beugak keudeh sang ibu-ibu. Nyan Abdul Samad, nyoe Abdul Wahid. Ka, meunyoe meunan beuna niet lam até. Nyoe kon beungéh lôn nyoe. Meunyoe neusimak haba lôn kon beungéh lôn. Peue pasai beungéh lôn droeneuh ureuëng chik lôn mandum. Tanda cinta lôn keu droeneuh, beuleupah droeneuh keudeh u Tanoh Suci. Rindu teuh keu Nabi. Nyan nyang beutôi cinta keu na. Ya, maka tapeugét khanduri mau. Hana deungoe lé, ya. Na weueh neuh. Tak kreueh keu até neuh pajan weueh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, sineuk puta leubeh Nabi nyoe. Tapeurayeuk Maulud Nabi, Nabi ka geupeuleubeh lé Allah. Tai geupeuleubeh Nabi, geupeuleubeh teuk uroe lahé. Meunoe jih rupanya. Eunteuk sipeue-peue ka geupeumulia Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ju, nyang meusangkot ngon barang mulia nyan geupeumulia Tuhan. Contoh, Quran na mulia peue hana? Mulia. Kulét leumo na mulia? Pane mulia kulét leumo droeneuh? Kulét leumo lheueh tacaéng, taadée bak pageue, meunyoe kai pajé seureungah, kai peurae lé asée malam kan? Tapi ci cok Quran, kucok kulét leumo, neurah beugleh, neuadée beutho, neupeugah keulapék Quran. Neucok ju beulagak keulapék Quran. Man poh 3 malam ureuëng beuet, poh 4 malam ibeuet. Ban ibeuet kan kai cok Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Icôm Quran. Ban icôm Quran ka meucôm kulét anu, pakon meucôm kulét leumo, kai meungon ngon Quran. Ci cok kulét leumo, adée beutho ikat keu tambo. Peuduek icot makasu. Peuduek bak meulasah. Na teuingat neuh keu tambo meuda? Nyang kulét leumo teuikat bak drom, nyang teuikat bak tem, teuikat bak iboh, jameun geupeuruhong bak iboh, geulhat geupeugah keu tambo. Maka poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayée teungku, iteumeung kayée, iteupoh lhée, iseupot teuh tambo. Tambo sawo treb. Meunyoe duek-duek na nyang keupupeh tatam tum jih meunoe. Ka. Sangkira jeuet ipeugah haba tambo kulét leumo, ka ikheun kulét leumo, bang, peue jeuet poh-poh lhée neupoh kée. Geutôi lé ureuëng nyan, sawo hai limpap. Man sawo keupeue neupoh lôn, maka iseuôt lé ureuëng poh, ikheun, ka meungon lom ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Quran. Nya, kucôm keupoh lhée. Nya, ni, meunyoe meunan ci neukalon, kulét leumo meungon ngon Quran, icôm lé gob, imeungon ngon tambo keunong. Nya, meunyoe meunan udeb tanyoe nyoe teugantung ngon ku. Maka na adab meungon. Jih geu-eu geupiléh-piléh ngon. Maka na bab piléh ngon lam kitab. Hana mandum ureuëng jeuet tameungon. Ladôm na ureuëng peugah, "Alah Teungku, pokoknya kita berkawan. Kawan itu kan tidak pandang-pandang bulu." Betul, tapi jeuet lihat, jangan yang banyak bulunya pun berkawan. Nyang le-le bulée pih ka tameungon eungkong nyan. Ngon mawah tameungon. Maka meungon meunan jih, ci neukalon meunurot ngon tanyoe hai. Meusi tameungon ngon agen sabu-sabu Teungku, nyan hana payah piep ari. Hana payah meukat ari, tamong polisi, awai tanyoe peuluwang. Ho aneuk miet muda cot makasu ka, na tom ka kalon ureuëng nyang meunoe hai, teugeujak ureuëng nyan iteugom jaroe lé ureuëng icôm. Ibalek-balek, na tom neu? Tho. Abu Kuta Krueng. Nyo kan? Abu Mudi, nyo kan? Meunyoe meunan na hawa keu jaroe beuicôm lagée nyan lé gob. Hawa, oh, hana payah beuet lé. Hana payah tabeuet lé. Kiban cit Teungku, tameungon ju ngon ureuëng nyan. Ngon Abu Kuta Krueng tameungon. Teuh geujak Abu Kuta Krueng, siap, tacok jaroe Abu Kuta Krueng nyang meunan tamat ju, siap, tapeulop lam geutiek tanyoe. Man jaroe tanyoe ka lam geutiek Abu. Taba ju geujak Abu meunan, sampéng Abu ju bèk peuleueh-peuleueh. Maté tajok ureueng ka iteugom jaroe Abu, icom ju. Mai jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tajok ju. Man 10 droe ka ureueng umat jaroe ngon Abu, ék lhèe keu na nyang silap, icom jaroe tanyoe. Iteugom jaroe tanyoe. Roh meudua goe icom kan, tanyoe teuingat lam até, ka eu mubuet laju lheueh nyan cirét geuhan dagu kan. He, meunan. Man singoh teuh hana tameungon lé ngon Abu, meusaleuem hana soe bi. Nyan, meunurot ngon. Maka na ngon nyang jeuet tameungon bak keudè kupi. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Hana mandum ngon jeuet ba u rumoh. Namphong? Peurumoh teuh cukôp tari. Kôb lagak. Nyan meunyoe gurèe-gurèe teuh taba u rumoh, geupeurunoe tanyoe u rumoh tangga. Tapi meunyoe na ngon tanyoe, ladôm peurumoh teuh cukôp tari, tanyoe hana geunteng. Tanyoe nyang agam geutareuloh teuh. Itinong nyan lhèe kiban pih meuramah item ngon tanyoe. Ijih kôb tari, tanyoe itam kleng teuh. Itanyoe meunan teuk ngon teuh laén-laén, nyang agam laén, kôb geunteng ureueng putéh raya panyang nyan bèk ba u rumoh. Idéh keudè kupi sagai lheueh jép bayeue kupi ka abéh urosan bèk ba u rumoh. Itanyoe ngon ganteng ba u rumoh, tanyoe hana ganteng, ipeurumoh teuh lagak. Itanyoe buet tajak u laôt, idéh talaboh pukat, ingon i rumoh tanyoe laboh. Beureutoh pukat. Tutuasan teusuet ih. Bèk ba u rumoh. Nyang keujeuet piléh-piléh ngon. Maka teuh geumeungon geu-eu ngon. Ikah nyang dara-dara ka meungon bak TikTok, ka meungon bak Facebook, sineuk kan, kan putéh-putéh nyan meungon. Meunyoe nyang peureté teumeunak, nyang putéh teumeunak mandum ngon. Leuki-leuki teumeunak, geutak roh makran, meukal kalah leuh teumeunak, meukal kha geude. Nyang keu peureté teumeunak-teumeunak nyan kan. Tapi ci na eu peureté beuet, sabe-sabe beuet geuh mandum. Ya, meunan. Ci na eu moto kan, ijak bak jalan, nyan meungon moto ngon moto nungku meunurot ngon ni. Teuh Kurnia, teuh idong moto bus, idong bareh bus malam. Teuh idong Hiace, Hiace mandum. Teuh idong moto gerubak, gerubak, meutamon moto gerubak. Jeuet jak ku, u Medan jeuet neujak. Ci neujak Reno Medan, ci neueu nyoe taloe jalan. Nyang meuneudong neueu jumbo, jumbo, sabe-sabe jumbo. I moto mewah, sabe-sabe mewah geutanyoe geudong. Chevrolet, sabe-sabe Chevrolet, nyang kok mita. I moto meu, sabe-sabe moto meu, ilang blang. Meunan ni. Ya, maka taeu ngon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teuka geupeumulia lé Allah Taala saboh beunda, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon beunda nyan. Ka Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Tuan putra geupeumulia. Trok bak nan Nabi geupeumulia. Lôn peugah ceurita beuôk jeuet. Ah, ci deungoe. Habéh nyoe tiak woe, lôn teupeue droeneuh ka meukarat. Ai. Nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah peue nabi, na teuingat neuh? Nabi Adam, beurangkasoe teupeue. Watée lheueh neupeugét Nabi Adam, ci deungoe, nyoe meunyangkot ngon Nabi Muhammad. Watée geupeugét Nabi Adam lé Allah, geupasoe lam syeuruga. Watée trok lam syeuruga, na saboh riwayat, geupeugét cicém lé Allah sipasang. Ipo di cicém nyan ikeue Nabi Adam, wét-wét cicém nyan idong cong bak kayée. Dalam syeuruga keu na bak kayée, fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah, na boh kayée lam syeuruga, hana geutham lé Allah, hana geularang. Rupanya idong cicém nyan meumayang-mayang teuk dua. Teumayang dua, igrôp lé keunoe, igrôp lé keudeh, siap lé mayang. Nabi Adam sidroe geuh watée nyan, geu-eu di cicém nyan. Watée geu-eu di cicém nyan teuingat Nabi Adam. Nyoe basa geutanyoe. Adak mulông lagée nyan. Na ngon na pat tamayang-mayang. Allah geuteupeue lam até Nabi Adam. Hana peugah ngon babah. Tapi Allah geuteupeue lam até geuceurita bunoe. Até. Geutanyong lé Allah Taala, "Adam, na lôn ya Allah, na Hawa meunan?" "Hawa ya Allah, Hawa, Hawa." Nyang keuyue peugah Siti Hawa. Ya, memang nak teutab lam kitab tu nyan. Beukeujeut peugah Siti Hawa, sebab geuseuôt Nabi Adam Hawa, Hawa. Pane na basa tanyoe geuseuôt Nabi Adam. Ya kan? Kan nyang taneuk peugah lé, dudoe geupeugah Siti, geukheun lé Allah Taala, meunyoe Hawa keu lagée nyan Adam, seumayang. Nyang geuyue seumayang Nabi Adam. Seumayang Nabi Adam. Watée geuseumayang Nabi Adam, geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Rot uneuen, "Assalamualaikum warahmatullah." Rot wie ka teuduek Siti Hawa. Nyang keujeuet teuh seumayang jamaah dua ngon lakoe, ureueng inong ka geuyue dong rakwi kan? Hana deungoe lé, nyoe. Oh. Rupanya ban geupaleng keunoe wie ka teuduek Siti Hawa. Ya, maka peugah na ureueng geutamsilkan bahwa geupeugah ureueng inong bak rusok nyang wie. Rupanya ban geukalon ateueh Siti Hawa, kumpah tari Siti Hawa lagak that-that, mi, oh, cukup na, luar biasa, cukup brat tari Siti Hawa, manusia paleng tari peugah lé Allah. Man pakon neukheun lagèe nyan, Teungku, meunoe, tanyoe biasa teubayang teuh ban meunyoe Siti Hawa hana tari. Meusinan ureueng Siti Hawa na teubayang neukeu tari? Hana, nyoe tanyoe lawét nyoe, Teungku. Meusi telepon sidroe aneuk inong, telepon aneuk agam, atau aneuk agam telepon bak salah-salah telepon, itamong teuk sinong aneuk inong, peugah teuk abang aneuk inong, "Assalamualaikum." Seuôt pih na, "Waalaikumsalam. Siapa ini?" "Abang siapa?" "Di sini Zakaria." "Adik siapa?" "Alah, Bang, apalah arti sebuah nama?" "Adik tinggal di mana?" "Banda Aceh." "Di Banda Acehnya daerah mana?" "Oh, di Lampaya." Hai na gampông Lampaya. Daerah Lhoknga, ilôn baru peuraba na Lampaya. Meusi. Atau di Lhoknga. Teududoe panyang. Tanyong, "Sebenarnya adik siapa namanya?" Itu, "Oh, Siti Hawa." Nyan HP-HP jureuet bak jaroe teuh. Siti Hawa. Teubayang teuh Siti Hawa cit mayok geutanyoe. Nya kan? Boh na aneuk dara nan Siti Hawa lé. Lam awak nyoe nyang nan Siti Hawa cit jak keunoe geuh. Nyang dara hana si nyang ka jeuet keu mayok. Pat takeuweueb barang. Itée bai peugah Siti Hawa nyan cit, juan teubayang hana lagak. Soe cit nan bai peugah, "Siapa namanya?" "Intan." Oh, masya Allah, Teungku, Intan, Intan. Nyan peugah-peugah takeubah. Ban ta-eu ureueng la ilah lagèe lé speaker hi. Aci neubayang nan ureueng, boh ci neubayang nan ureueng, ék lagak, nyoe bayangan, bayangan ilèe, kon biet-biet asli. Siti Hawa, Umi Kalsum, Hindun, ya kan, si Buntu. Na teubayang neuh keu lagak nyan, nyan nan. I Fatimah, Ruqyah. Nyan ci neubayang nan ureueng. Nyan teubayang cit ureueng tuha-tuha ju. Nya, meunan. Maka lôn peugah bunoe Siti Hawa kok lagak, biet-biet lagak. Ban geupaleng Nabi Adam geukeutari that Teungku, geubeudôh ju Nabi Adam keuneuk teugom. Keuneuk teugom Siti Hawa. Neukheun lé Allah Taala, "Ho Adam, matrét. Hanjeuet laju beurangkat ho Adam." "Oh, hanjeuet ya Allah, hanjeuet." Mangkiban cit, "Meunikah ilèe, payah meunikah." Oh, pike jeuet tembak langsong. Hai musibah tadeng. "Hanjeuet Adam, payah meunikah." Oh, ka keuh meunikah pih jeuet ya Allah. Ba jeulamé ilèe. Ya, geuba jeulamé Tuhan. Man peue jeulamé ya Allah? Meuseulaweuet keu Muhammad 100 goe saboh nafah. 100 goe saboh nafah. Teugeue Nabi Adam teuh Siti Hawa tinggai, geumeunyoe dub noe lagak ureueng peue 100 meusiribèe. Lagak that ureueng, keucuali aneuk dara cat makaso teuh 10 meulhèe goe meukarat teuh. I Nabi Adam geu nyoe-nyoe 100, geutakat ju Nabi Adam. Prrrr, ju geumeuseulaweuet. Rupanya ka han ék. Han ék 100 goe. Aléh 30 goe teuk han ék meunan. Oh, han ék lé, ya Allah. Oh, tamah saboh nafah teuk. Tamah teuk dua boh nafah, baru hasé 100. Nyang keujeuet ubak ba jeulamé na dua goe. Kan dua goe ba jeulamé, cok makaso padum goe ba? Dua goe, meusti lakèe jeulamé 15 mayam. Maka na jok 3 mayam lé phon keu DP. Adak peuteublôh Honda pih lagèe hai. Padum yum Honda yo, yo 15 juta, empat na péng 3 juta, cok nyoe dudoe jok lom. Ya kan? Ya, meunan. Rupanya ka keuh meutinggai teuh Nabi Adam ngon Siti Hawa dalam syuru. Dua geuh, dua geuh takai dalam syurga. Tapi hantom geukheun Nabi Adam bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Hantom geukheun. Padahai dua geuh tinggai. Nyan, Nabi Adam, aneuk muda tanyoe jeuet kheun bak cewek, "Dek, dunia milik kita berdua." Teuh nyang laén inong, nyang laén bang, nyang laén ngontrak, dek. Padahai teuh peurintah jih iji pi rumoh bantuan itu. Ijeuet kheun dunia milik kita berdua. Bukan dunia dalam berita tadi. Ka? Rupanya ka keuh Nabi Adam dua geuh inan. Seunang-seunang ju dua geuh, peugah Iblih lé Allah Taala, tinggai di Iblih, Iblih na lam syeuruga. Watèe nyan Iblih mantong udép paspor. Hai jeuet tinggai lam syeuruga. Teuh Nabi Adam seunang dua geuh. Teuingat Iblih, nyan dak meuhana Nabi Adam lam syeuruga nyoe, cit droe kutinggai. Kiban cara lé dak jeuet Adam ngon Hawa nyoe beuteubiet awaknyan beutinggai lôn inoe. Ha, eu nikmat gob. Ya, rupanya itu akai Iblih. Nyang keujeuet tanyoe teuh ha, ta-eu nikmat gob, nyan ka harôh syara dekat deungon Iblih. Keunan tanyoe akai nyan, teugob rumoh raya tanyoe ka tapeugah, "Peugah rumoh raya, peupéng paih that ya." Igob meunyoe hana paih péng, peugah. Gob bloe moto bu murit lam lôn itu, "Cak li." Ang keu nyan Iblih nyan. Hai eu nikmat gob. Teuta-eu teungku seunang lam gampông. Lagèe abah nyan, "Peue hai seunang teungku nyan, aneuk miet mandum geuba u blang mangat that jeuet keu teungku." Meunyoe peureulèe lagèe nyan, pakon han droeneuh jeuet keu teungku. Nyan meunan. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, pajoh laju, jieb laju peue nyang Hawa, tapi ingat, wala taqraba hadhis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bèk kaputoe-putoe droe keu bak-bak kayèe nyoe. Nyoe boh kayèe nyoe bèk kapajoh, fatakuna minadh dhalimin, meunyoe kapajoh kah zalim Adam. Gèt ya Allah. Hari demi hari berlalu, minggu berganti. Teududoe ka buleuen-buleuen rupanya di Iblih teungku teuingat, oh, nyan geutham lé Allah. Meuipeubloe teuk nan Allah lé Iblih. Jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, Allah kon." Nya. Na reuncana geuneuk peuteubiet kah. Geuneuk peuteubiet keu lam syeuruga nyoe. Sabab geutanyoe kon maté, tanyoe manusia maté. Meunyoe meunan kah geuneuk peumaté lé Allah, dudoe teubiet kah lam syeuruga. Macam lah program Iblih. Ha, cuman Allah Taala geupeugah bak kayèe nyan han geubi pajoh. Tapi meunyoe kapajoh bak kayèe nyan, nyan bak kayèe khuldi. Khuldi nyan kekal, i kah sabe-sabe ju hinoe. Ipeungeut lé Iblih. Meurôh teupajoh Nabi Adam. Ban pajoh Nabi Adam, pajoh Siti Hawa, rupanya ka salah. Nyan keuh hikmah geupeugét donya lé Allah. Geucok Nabi Adam meugeupeuteubiet teuk u donya. Geupeupisah lé Allah, Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah. Iblih ipike jih tinggai jih dalam, rupanya jih jih teubiet. Nyan ureuëng brok akai nyang keu lagée nyan. Teuniet até meusti na dukon geupeukeunong gob, geupeumaté gob. Boh ka gob maté, igob nyan ék udeb keu sabe. Maté cit. Nyan akai Iblih. Beususah gob, droe geususah nyan. Rupanya di Iblih pih geupeutreun keunoe u donya. Watée geupeutreun u donya, di Iblih nan tuho ijak phon. Meunan treun u donya nan tuho phon ijak Iblih. U laôt. Ban treun u donya di Iblih u laôt ju ijak. Nyoe ci deungoe beupah teuh bék salah peugah. Droeneuh teuk na lakoe neuwoe laôt, ka neukheun, "Oh, ka iwoe Iblih lôn." Rupanya nungku Iblih jak u laôt, ka jak keumawé. Kon jak manoe laôt, jak peugah lé Iblih bak eungkot, "Eungkot, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka keunong murka Tuhan," macam lah jak peugah, jak upat Nabi Adam. Ban ideungoe lé eungkot, mi peugah teuh bak eungkot laén, meumupeugah-peugah teuh ban saboh laôt. Eungkot bagah aju beurita nungku, kana ibagi bak grup aju. Ka ban saboh laôt meupeugah-peugah. Allah Taala neukalon nyoe basa tanyoe, oh, meunan eungkot, supaya eungkot nyoe bék lé peugah u darat. Beurita Nabi Adam bék lé trok u darat, geucok teuh eungkot i Tuhan, meugeutarék teuh lidah. Nyang keujeuet eungkot hana lidah. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Maka pakon eungkot hana lidah nyan rupanya. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue na lidah, kaméng na lidah, leumo na lidah, dumpeue dikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Eungkot hana lidah, hana patéh singoh teuiba lé mugée, neukheun bak mugée, "Mugée, ka bi eungkot saboh nyang na lidah." Iseuôt lé mugée, "Empat eungkot neucok lidah droeneuh neusuet." Rupanya geupinah lidah lé Allah Taala. Nyan pakon galak peugah keusalahan Nabi A, nyoe keuh nyang yo geutanyoe. Nyang yo geutanyoe nungku, ureuëng nyang galak mupat keu gob, kheun keu gob. Kheun keu gob nyan hana musti ngon babah nungku. Hana musti ngon babah. Pakon ngon jaroe tuléh jeuet. Nyang keujeuet lam Yasin geupeugah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Singoh trok saboh watée kheun Tuhan, geugunci babah, "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe. Jaroe peugah haba. Nyan peugah haba jaroe di akhirat. "Wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun," ék saksi gaki, gaki-gaki peugah haba. Meunyoe meunan di donya nyoe nungku kon babah mantong peugah haba, jaroe peugah haba cit. Kiban dipeugah haba jaroe, tuléh. Tatuléh lé tanyoe ibaca lé gob. Beugöt-göt bak teumuléh. Beudôh tuléh uroe nyoe, peugöt Facebook, peugöt TikTok, peugöt macam-macam. Tuléh teuh. Tuléh inan bak Facebook inan tuléh. Peue tuléh? Pajoh ju breueh raseukin. Singoh raya pruet di akhirat. Nyang batée neukheun pajoh breueh raseukin keu soe meuniet nyan. Keu geuchik gampông, ilek lé gob. 5000 droe ngon neuh, ban 5000 droe ibaca lé gob gara-gara droeneuh tuléh bak soe neulakée meu'ah. Bak soe neulakée idin. Hana geupeudin lé pak geuchik ho neuneuk jak singoh di akhirat. Maka malam nyoe ci woe u rumoh pareksa nyang tagaleuh tuléh-tuléh. Nyang hana göt sampoe. Lakée meu'ah bak pak geuchik, "Pak geuchik, ka lheueh kupeuék bak Facebook uroe nyan, droeneuh pajoh breueh raseukin." Thon pak geuchik, "Na kupajoh teuma ikée." "Hana pak geuchik, mampu ka tuléh." "Oh, pak geuchik, bak mangat-mangat tuléh, kajak lét ma kajak lé." Neupeumeu'ah pak geuchik. Gét, kali ukeue bék lé. Nah, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, nyang yo teuh nyan. Nya, di akhirat singoh geusuet lidah lé Allah Taala. Geupeukreueh lidah. Nyang yo teuh kon di akhirat mantong. I donya geupeukreueh lidah gara-gara meuupat kheun keu gob. Pajan geupeukreueh lidah? Watée maté. Teukeunok maté teuh. Beudôh Teungku Imum geujak peuratib. La ilaha illallah. Adak meurôh jeuet takheun nyan. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Nyoe teumeungkheun nyan cit tamong syeuruga nyoe. Tapi gara-gara tameuupat Teungku. Teugeupeuratib Teungku Imum, la ilaha illallah. Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Ah. Beutôi Teungku Imum, peue ôk, ma keu ôk. Nyoe kupeugah ôk bak kah. Ka kheun ju, la ilaha illallah. Itu nyang meutat that. Ôk. Soe Teungku Imum, ôk, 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 ôk ka bunoe. Jadeh maté meuhan. Iroh ku honda-honda gok kupakée. Han jeuet takheun la ilaha illallah gara-gara galak meuupat, kreueh lidah. Nyan nyang cukup yo. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, Iblih meunan treun keunoe u donya ijak u Nabi Adam nan teupeue buet geuh. Meunan treun u donya mo Nabi Adam. Geumo sabe-sabe. Arab bée 300 thon geumo Nabi Adam. Mo sabe-sabe. Nyan ban. Sehingga jeuet binatang, watée nyan ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam nyan ka ilée ka lagée laôt ka. Watée jieb mangat that ie mata Nabi Adam. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam. Ban geudeungoe Nabi Adam malée, geupike ka jiejek Nabi Adam. Meugeulapor teuk. Ho geulapor? Bak Allah. Keuneuk lapor bak geuchik, cit gohlom na geuchik watée nyan. Lapor bak Allah, "Ya Allah, puta Adam. Ya Allah, binatang gaya ejek lôn, puta ikheun. Ie mata lôn mangat that, ya Allah." Oh, geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, ya, bak lôn mangat. Ie mata ureuëng nyang mo teuingat keu desya." Nyang keujeuet apui nuraka leuen ngon ie nggu. I donya neueu apui donya leuen ngon ie, meunyoe meunan apui nuraka leuen ngon ie, ngon ie peue? Ngon ie mata. Ie mata nyang tamo teuingat keu desya. Teuingat keu desya beuteumo teuh. Itanyoe uroe nyoe payah that nyan mi. Aneuk beuteh cit neuwoe neutre, reutak geutanyoe teuingat keu desya cit kon teumo teukhém teuh. Ban taduek ngon lakoe teuh, lakoe ikeue tanyoe likot. Ban taduek tapeuleueh lampu-lampu lom, taingat keu desya, ban geuingat keu desya lakoe cit teukhém ju. Geutanyong lé peurumoh likot, "Keupeue neukhém?" Geuseuôt lé lakoe, "Kiban teukhém, watée tameucewek dua nyang rubah tangieng lam blang." Meugeukhem teuk peurumoh. Geutanyong bak peurumoh, "Man peue takhém gata-gata?" Geuseuôt lé peurumoh, "Nyang keuh watée rubah lam blang nyan, ilôn tahateueng, droeneuh ka laén keubeue droeneuh." Beuteumeung payah. Rupanya teududoe ngon i Nabi Adam. Karab 300 thon geumo baru teuingat keu Siti Hawa. Oh, ma meunyoe meunan payah tajak seutôt ho, jak Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam meujak teuh. Nyoe teungoh geujak. Keu u barat keudeh. Menurut informasi ka lewat Lueng Putu na ureuëng peugah. Teungoh geujak. Maraya that su tapak geuh teungku, Nabi Adam raya. Meunyoe raya geuh nyan keu raya tapak. Teuh raya tapak keu raya su. Ha, maka raya su tapak. Ma meunyoe ubeuet su tapak. Ha, meunoe pane na Nabi Adam nyan ka upin dan ipin lewat droeneuh. Ka. Man Nabi Adam geujak, Uroe su'um meugudum-gudum. Bak kayée tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn. Cukôp na brat, Teungku, geujak sabe-sabe cukôp hék. Masya Allah. Silop tan bak gaki, ci neubayang nyoe. Jak sabe-sabe. Rupanya bak jak-jak ka trok Meukah. Teutrok Meukah geukalon ateueh bukét saboh, Bukét Manyang. Teuingat Nabi Adam, ci taék ateueh bukét nyan. Nyoe meunyoe taék ateueh bukét nyoe mudah taeu ka leubeh jiôh lom, hai meunyoe tanyoe manyang ka jiôh lom taeu. Peugah Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Meudoa teuh Nabi Adam ateueh bukét nyan. Nyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah, that treb ka kamoe hana meurumpok, ya Allah, neupeurumpok keulayi, ya Allah, Tuhanku." Watée geumeudoa nyan meudeuh teuk Siti Hawa teungoh geujak ideh. Nyan keuh maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya bukét kasih sayang. Nyan. Nyang keujeuet meunyoe na neujak u Arab, iba droeneuh keunan. Iba eunteuk meunyoe neujak umrah, hai iba keunan. Ilôn uroe jih 2014 lôn tuan jak u haji. Jak aju keunan bai peudong moto ku jak, oh, jak aju plueng aju uroe, kok tu'uem meugudung-gudung tu'uem uroe. Tak brat tarék uroe ideh. Troh ju keunan ék ateueh bukét nyang kok hék bak taék. Batée ubé-bé raya ék laju-laju dong kukôb jra bak taék. Ya, rupanya 2016 lôn jak umrah ngon ayah Cali watée nyan. Bak lôn eu ka hana reunyeun rak keu seumén, ilôn rupanya awai rak likot ku ék, patok keu hék that. Tapi hana meuhi bangai, kusebat ramé-ramé ureuëng ék, berarti kok ramé ureuëng rak deh ci ék. Berarti meunyoe bangai, meusigoe bangai mandum. Ha, rupanya di ateueh nyan, di ateueh bukét nyan, na tugu jih. Na tugu, Bukét Jabal Rahmah, ci Teungku tuléh bak HP, ipeuleumah na tugu. Nyan meunan troh keunan Teungku na ureuëng ipeutaba spidol bak tanyoe, cok spidol ijok. Ladôm ureuëng geucok aju spidol nyan, ka geutuléh-tuléh, geu ureuëng tuléh-tuléh, tuléh aju kan. Rupanya dudoe meulakée teuk péng. Ha, meunyoe basa tanyoe kan ka kayum droe, 300.000 lakée péng. Rupanya awak-awak Pakistan, awak Pakistan, awak India tu, jak peusewa spidol keu geutanyoe. Ilakée péng keu nyang jih dudoe meutam paké deungon jih. Ilôn watée ijok hana lôn tueng. Hana lôn teupeue pih lôn keupeue ijok spidol tinggai ku bék ku. Rupanya lôn kalon tu ureuëng laén nyang keutuléh aju bak tugu nyan. Puta tuléh, tuléh nan jodoh. Keutak jai ju tuléh nyang basa Arab, basa Arab, basa Indonesia, tuléh laju inan. Ilôn ban lôn jak lôn kalon, hana pat tuléh lé, ka peunoh tuléh lé awak nyan. Lôn eu ureuëng laén ijak ituléh lom aju ateueh nyan, ituléh aju ateueh nan gob. Ilôn han lôn jeuet Teungku, paih lôn takot meunoe, lôn takot paih tatuléh nan jodoh, paih ateueh jodoh gob, meurot jodoh gob, geulôn apa itam paké. Meunyoe roh jodoh-jodoh ureuëng makaso nyoe hong keu ka jeuet damé-damé. Meunyoe roh jodoh di kitchen rot keu lôn, mang itat, itat lé di kitchen jipoh lé keupiah tu. Hana pat lawan meusigoe pih. Ya, ya. Padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh peue cit, geuyue meudoa. Nyang keujeuet ureuëng kan u batée ubé-bé kursi nyoe raya. Duek eunteuk di sampéng batée, ya tu bukét na. Meudoa na. Ya, nyang doa ka lheueh lôn prediksi Teungku. Aneuk-aneuk miet muda, nyang muda-muda. Nyang peuti blah dak noe nyang muda-muda, meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salehah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Nyoe toh gadih nyoe. Dia tak seulayu-seulayu mandum ko. Nyang gadih meudoa meunoe. Hai nyang gadih kan, ka pura-pura hana roh lah bacut kan. Nak bék meuhi that ureuëng Aceh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Ya. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha. Kana cuco-cuco trok keunan ngon peurumoh geujak. Meudoa cit. Mampu geulakée ku, lakée jodoh. Hai mang kana ku, lakée tamah. Geukheun bak peurumoh nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya. Doa bék ôk baca bék deungoe peurumoh. Lakoe keu peurumoh likot. Ya Ilahi, latée gu. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh hana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng cat makaso, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Geuseuôt lé peurumoh likot, "Amin." I peurumoh hana geuteupeue lakoe doa. Takira geuteupeue ngon batée bak ulée gob. Kon doa ma nyoe. Rupanya di peurumoh pih na doa khusus likot. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Deungoe malaikat bunoe kheun amin, dudoe ka bék meukawen laén, kuantok ulée bandua teubiet asab. Rupanya Nabi Adam ka deuh Siti Hawa deh. Geutreun ju Nabi Adam geujak meureumpok ngon Siti Ha. Watée meureumpok ngon Siti Hawa, hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak baroe?" Bak rumoh soe kapiôh? Oh, pane ureuëng ma watée nyan. Ban meureumpok ngon Siti Hawa, teubiet ju su bandua lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyan keuh nyang hana pre-pre bak babah Nabi Adam dua, Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Rupanya doa Nabi Adam nyoe meugantung-gantung doa. Hai meugantung-gantung artinya u langét han trok, u bumoe hana itreun. Teududoe ka hék ngon doa nyan, meukeutamah teuh doa Nabi Adam, ka meuploh-ploh thon ngon doa nyan. Meumeutamah teuh doa, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan meuceukat keu nan Muhammad. Watée meuceukat keu nan Muhammad, nyan keuh barô meugok-gok aras, aras meugok-gok bak langét nyang keutujôh. Geutanyong lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét? Sebab nabi nyang peurtama geupeugét Nabi Adam. Mangka na nabi laén tu, 124.000 droe nabi. Sikati 2 laksa. Adam, Idris, Nuh, Saleh, wa, sampai nyang 25 nyan nyang wajéb taturi, nyang hana taturi kukub jai nabi lom. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Maka geukheun lé Allah Taala, "Pat katuri kah Muhammad? Wa lam akhluqhu, golom kupeugét." Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn. Watée neupasoe roh lam tuboh lôn. Rupanya roh iék dari ujong gaki ijak bacut-bacut roh. Ipiôh bak lipat teuôt, ipiôh bak pusat, ipiôh bak dada, ipiôh keunoe trok bak rukung. Watée trok roh bak rukung, wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulée. Meujungkat ulée Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras kheun Nabi Adam. Maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu ya Allah, lôn teupeue ya Allah. Watée lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad kheun Nabi Adam. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk mulia, pane mungken mah lheueh nan droeneuh nan Muhammad? Meunyoe meunan neupeuamphon keudeh desya lôn ya Allah ngon bandua kamoe ngon beureukat nan Muhammad nyan. Nan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta ya Adam, ka beutôi gata Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam lé Allah ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Neu leubeh Nabi tanyoe nan sagai. Maka meunyoe Nabi Adam geupeuamphon desya lé Allah ngon nan Nabi tanyoe, nyan keu malam nyoe tanyoe pih lagée nyan. Tameungadu bak Allah. Nyoe dalai ujeuen teungoh ritek-ritek itu, pintoe langét teungoh teuha. Seubab ié ujeuen nyoe teungku kon ié boh kayée nyang geuprah i langét. Ata lam syeuruga geuprah lé malaikat. Meunyoe meunan teuhah pintoe langét. Di antaranya teumpat mustajabah doa teuitreun ujeuen. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon ngon nan Nabi kamoe, kamoe malam nyoe dicet makasoe, ya Allah. Nabi kon nan lé, kon nan Nabi mantong. Nabi Muhammad ka lahé, ya Allah. Nabi Muhammad ka wafeuet, ya Allah. Nabi-nabi kamoe dan kamoe malam nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Maka neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neukheun amin, mi. Neupeuamphon desya kamoe lagée neupeuamphon desya Nabi Adam. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe nyang mantong tinggai, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe nyang ka lam kubu, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe di Cot Makasoe, ureuëng nyang jak bak dakwah malam nyoe mandum, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe. Nyang paleng rayeuk desya nyang tukang dakwah, ya Allah. Neukheun amin bék neuhieng. Han meurasa teumeunan tapeugah kan. Nyang meurasa teumeunoe cit keuneuk beuet jaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya rabbal alamin. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Wansur mujahidin Palestina ya Allah minal qaumil kafirin. Bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, wa bibarakati Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unsurna ya Allah wansurhum ya rabbal alamin. Ahlik a'da'ana wa a'da'ahum wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal zalimin wal munafiqin. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna ya Allah wa sallim ahli baladi Palestina ya Allah minal qaumidh dhalimin. Ya Allah, sallimna wa sallim ahli baladi Palestina, ya Allah, minal qaumil kafirin. Rabbana taqabbal du'aana ya Rabbi maulana innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Rabbi maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu rabbuna ala nuril alamin, Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin.